ar y cyfrifiadur efo'r Zoom ynde. Ymddiheuriadau. Anwen? Ymddiheuriadau gan cynghorydd Elfed Roberts a cynghorydd Wyn Jones. Iawn, sy'n rhywun arall? Mae Ifor Glyn di dweud bod yn ymuno, ond dwi'm yn gallu weld o. Reit, ydyn ni'n gallu cysylltu hefo Ifor Glyn. Dwi wedi gyrru'r gwahoddiad iddo fo, wrach fydd o'n dod yn hwyrach, mae'n siŵr. Dwi'm yn gwybod. Yndi. Iawn, nw'n ni gychwyn felly. Ymddiheuriadau, dyn ni cael hynna. Wel, un datganiad sydd gen ni, a siŵr bod ni gyd y falch o weld bod Ifor yn gwella ar ôl i lawdriniaeth a gobeithio geith o wellad llwyr yn fuan. Datgan diddordeb, rhywun. Y fi, Mr Gadeirydd, o dan eitem 6.1. Eitem 6, oce. Rhywun arall? Ydo, eitem 6. Cynllunio tir fynwent i ysbrydau. Iawn. Rhywun arall? Nag oes, felly, awn ni ymlaen i'r trydydd eitem cofnodion. Oes da rhywun yn cynnig bod rhain yn gywir? A'i gynnig, Mr Gadeirydd. Iawn, sa rhywun yn eilio? Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun yn beth y codi ohonyn nhw? Sa i ddim byd, sy'n swyddogion y byd. Felly, awn ni ymlaen. Gawn ni... Sorry, I've got something. Okay. Yeah, on the item 3 about making the recordings available on the authority website, I couldn't see it there. So it may be there, but difficult to find. I just wonder if we had a date by which the meetings will be available on the website. Obviously quite important in terms of people seeing what's happening. Thank you. Iawn, diolch Neil. Ydy'r rhywun o'r IT ateb hwnna? Bydd rhaid ddod fewn fan'na, dwi'n meddwl, Elwyn, mae recordiad o'r Pwyllgor yn cael ei wneud, a aeth y recording o'r Pwyllgor dwytha i fyny yn eitha sydyn, oedd yn fater o, dwi'n gwybod, 3 neu 4 diwrnod, dwi'n meddwl, a aeth o fyny'n eitha sydyn. Mae'n rhaid i gyfalu, dwi'n mynd siŵr cweit yn lle ar wefan mae o, ond mae'n mynd fyny reit sydyn. Na'n ei siŵr bod o mewn lle amlwg os nad ydi o yn barod. Iawn, oce, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Nad oes? Awn ni ymlaen hefo'r cyfarwyddwr cynllunio. Cais rhif 1, Nant Cwm Bran Isaf Nasareth. Nag e, dwi wedi methu un peth yn do. Dyn ni wedi cael o wedyn ar ymwneud safle do. Mae'r adroddiad ymweliad safle yn anffodus wedi cael ei adael i ffwrdd o'r agenda. Mi nes i e-bostio fi bawb, mi ddylwch chi wedi derbyn o wythnos diwetha. O'n i'n meddwl byswn ni'n adrodd ar y ymweliad panel gyntaf, a wedyn symud ymlaen i'r cais, a wedyn gallwch chi drafod efo'i gilydd. Ydy hwnna'n swnio'n iawn? Iawn gen i, iawn gen bob arall? Dyn wedi cael yr adroddiad a llyniau hefyd yn do? Do. Iawn, a'i ymlaen. Reit, yr ymweliad panel. Roedd hwn nôl y mis Mawrth. Adroddwyd y swyddog y 3 maen prawf polisi 15. Mae ai trwy hein yn fanwl yn fy nghyflwyniad yn munud. Edrychwyd ar yr estyniad o'r safle ac o'r prif ffordd uwchben. Nododd yr aelodau y materion allweddol sy'n ymwneud ag adroddiad y swyddog, yn enwedig o ran sut mae'n groes i polisi 15. Nodwyd bod y tŷ i weld o'r ffyrdd i'r gogledd a'r de, ond nid o'r A487. Y casgliad oedd i aelodau o'r panel drafod ymhellach yn y Pwyllgor Cynllunio nesaf. Iawn, a'i ymlaen i'r cyflwyniad. Ni, diolch yn fawr.
Iawn, ydych chi'n gweld y cyflwyniad? Ydyn. Iawn. Reit. Dwi wedi gwneud y cyflwyniad yma nôl ym mis Mawrth, ond mae yna newidiadau gwybodaeth ychwanegol wedi dod mewn, so mae werth wneud o eto. A mae yna aelod newydd wedi ymuno efo ni. Felly y bwriad ydy cais olweithredol i gadw estyniad dwy lawr i'r ochr a dymchwel estyniad unllawr yn y cefn. Mae'r safle wedi leoli'n agos i ffin y parc mewn dyffryn islaw mast nebo. Welwch chi, mae'r saeth coch yn dangos y lleoliad. Dyma'r lun o'r tŷ rhyw 8 mlynedd yn ôl, o'r ffrynt ac o'r cefn. Dyma gynllun o'r estyniad deulawr i'r ochr a ganiatawyd yn 2012. Roedd hwn yn unol gyda'r polisi ar estyniadau ac yn israddol i'r tŷ gwreiddiol. Yn Chwefror 2019, ymwelodd swyddog gorfodaeth ar safle. Yn ystod yr ymweliad, nodwyd gwaith adeiladu i godi estyniad oedd yn llawer mwy na'r caniatâd cynllunio. Roedd ystafell haul mawr hefyd wedi ei adeiladu ar flaen y tŷ, heb caniatâd cynllunio, a welwch chi hwnna yn glir yn y llun yma. Mae hwn eisoes wedi derbyn tystysgrif cyfleithlondeb am ei fod wedi ei gwblhau ers 4 mlynedd. A dyma chi dau lun arall yn dangos yr estyniad yn cael ei adeiladu o'r dwyrain ac o'r gogledd. Am bod gan swyddogion bryderon sylweddol am maint y dyluniad ar estyniad, cynghorwyd y perchenog yn gryf i atal gwaith tan bod y sefyllfa gynllunio wedi ei ddatrys. Hyn, bwrwyd ymlaen gyda'r gwaith ac mae bellach wedi ei gwblhau. Mae gen i luniau nawr o tŷ yr estyniad wedi ei gwblhau. Mae'r bwriad yn cynnwys newidiadau pellach, mi wna i sôn am heina yn munud, ond maen nhw'n cynnwys mwy o gerrig a llai o wydyr. Dyma'r olygfa o'r gogledd, dwi'n credu, o gogledd. Dyma'r olygfa o'r dwyrain. Da chi'n gweld y talcen yr estyniad yn llawer lletach na'r tŷ ac yn hirach na'r tŷ. Iawn. A'i mlaen i'r polisïau. Y prif polisi perthnasol ydy polisi 15, sydd gyda 3 maen prawf sydd angen ei bodloni, a drwy y 3 maen prawf. Maen prawf cyntaf, dylai'r ôl-troed bod yn llai ar uchder yn is na'r anedd gwreiddiol. Fel y gwelwch, mae ôl-troed yr estyniad yma wedi amlinellu yn goch yn 87 metr sgwâr, yn sylweddol fwy na'r tŷ gwreiddiol wedi amlinellu yn oren 62 metr sgwâr. Mae'r estyniad ochr yn gynnydd o 140 o ôl troed y tŷ gwreiddiol. Os cymeryd pob estyniad mewn i ystyriaeth, mae cynnydd o 227% wedi bod o ôl troed y tŷ gwreiddiol. Mae'r adroddiad y therapydd hefyd yn sôn am yr internal floor area, felly dwi wedi nodi ar y sleid yma. Ar ôl mesur y cynlluniau, 74 metr sgwâr yw'r internal floor area. Yr ail maen prawf ydy bod rhaid i cydymffurfio gyda chyfarwyddyd dylunio'r awdurdod ar estyniadau. A mae'r lluniau yma yn dod yn syth allan o'r cyfarwyddyd. Nid yw'r estyniad yn cydymffurfio gyda'r gofynion canlynol, bod angen i hyd estyniad bod yn llai na hyd y tŷ, bod angen i led estyniad bod yn llai na led y tŷ, dylai'r ffenestri gyd fynd gyda rhai y tŷ presennol, rhaid osgoi ffenestri ar y talcen. Y trydydd maen prawf. Nid yw niweidol i'r anedd na chymeriad yr amgylchoedd ble mae wedi leoli. Os edrychwn yma ar y dyluniad, yma welwch chi maint yr estyniad wedi ei gymharu gyda maint yr estyniad rhoddwyd caniatâd iddo'n 2012. Gweler hefyd y talcen sydd yn sylweddol lletach na'r tŷ gwreiddiol.
Mae'r estyniad bellach yn ymddangos fel prif elfen yr adeilad ac yn hollol drech dros y tŷ gwreiddiol. Nid yw dyluniad yr estyniad yn cyd-fynd â chymeriad y tŷ gwreiddiol ac nid yw'n cadw at ei nodweddion traddodiadol. Nawr, mae'r cynlluniau yma ac yn yr agenda yn dangos newidiadau sydd wedi ei gynnig ers y cais gwreiddiol, sef cynyddu'r ardal o gerrig i cymryd lle y cladio pren, a lleihau meintiau'r ffenestri, enwedig ar llawr waelod y talcen. Os mae yna ganiatâd yn cael ei roi heddiw, mi fydd angen amod i sicrhau bod y newidiadau yma'n cael ei wneud o fewn amser rhesymol. Crynodeb o'r asesiad, nid yw'n bodloni meini prawf 1, 2 a 3 o polisi datblygu 15 estyniadau, nid yw'n bodloni maen prawf 2 o bolisi 1 datblygu. Nawr, mae'r ymgeisydd yn cynnig bod amgylchiadau personol yn cyfiawnhau'r estyniad. Cyflwynwyd adroddiad gan therapydd galwadigaethol diwrnod cyn Pwyllgor mis Gorffennaf, felly mwyn rhoi amser i swyddogion ystyried y gwybodaeth oherwydd penderfynu'r cais tan y Pwyllgor yma. Derbynwyd gwybodaeth pellach gan y therapydd ers y Pwyllgor diwetha ac mae asesydd y swyddog yn yr adroddiad. Deallir y byddai'r estyniad yn hwyluso'r sefyllfa'r deuluol. Rydych wedi gweld yn y pecyn y ddau adroddiad gan y therapydd galwadigaethol, a gall aelodion pwyso mesur yr ystyriaeth yma yn erbyn polisïau'r cynllun datblygu. Ystyrir swyddogion mae dyluniad ydy'r prif fater a bydd yn bosib cyrraedd anghenion y teulu gyda ysnyd llai gyda dyluniad mwy addas. Ac y rhesymau i wrthod, byddai'r estyniad arfaethedig yn cael ei hystyried yn or-ddatblygiad o'r tŷ gwreiddiol a byddai'n groes i faen prawf 1 o bolisi datblygu 15, sy'n ofynnol fod ôl troed estyniad yn llai na'r tŷ gwreiddiol. Nid yw'r estyniad arfaethedig oherwydd ei raddfa ffyrdd a dyluniad yn cydymffurfio gyda chyfarwyddyd dylunio'r awdurdod ar estyniadau ac yn groes i faen prawf 2 o bolisi datblygu 15, byddai'r estyniad arfaethedig oherwydd ei raddfa ffyrdd a dyluniad yn cael ei ystyried i fod yn ychwanegiad anghydweddol a goruwch dros y tŷ gwreiddiol. Byddai'r canlyniad yn tynnu oddi wrth gymeriad a ymddangosiad y tŷ gwreiddiol ac yn groes i faen prawf 2, polisi datblygu 1 a 3 o polisi datblygu 15. Casgliad, mae'r swyddogion o'r fan nad yw'r cynnig yn cydymffurfio â'r polisïau perthnasol a ni ellir ei gefnogi a'r argymhelliad ydy wrthod y cais. Diolch yn fawr, Mr Cape Deirydd. Dwi'n credu bod yna siaradwr i ddod nawr. Oes, iawn. Diolch yn iawn chi O'r cyflwyniad. yr adroddiad yna. Siaradwr di Mr Aaron Hughes, cadeirydd Cyngor Cymuned. Croeso chi, mae gennych chi 3 munud, Mr Hughes. I just adael i Aaron Hughes yn mynd mewn o'n. Aaron, ydych chi'n cloi? Ydych chi isio unmute-i'ch microffon, sgwch o dda? Diolch o. A sa chi'n gallu ymuno ar iaith German yn yr interpretation hefyd, sgwch o dda, Aaron? Dwi wedi gwneud hynna. Do, oce, da chi'n barod i fynd felly. Oce, iawn. Diolch am y cyfle i siarad ar ran teulu Nantgwmpran a cymuned Cwnog Fawr. Dwi yma i gwestiynu, herio ac anghytuno ar casgliadau ar argymhellion swyddogion y Parc Cenedlaethol ynglŷn â'r cais i gerbron. O dan boen meddwl a straen, teuluol adeiladodd Alun yr estyniad yn groes i'r caniatâd cynllunio gwreiddiol. Hyn, roedd y parc yn gwbl ymwybodol o'r gweithgareddau a mewn sefyllfa i atal y gwaith ar y pryd, yn hytrach na aros i'r gwaith cael ei gwblhau. Mae diffyg cyfathrebu ac arweiniad wedi bod ar ran y parc, o ran cynnig opsiynau derbyniol i'r sefyllfa. Gan na fyd dim trafodaeth, bu Alun roi anghenion dybryd ei deulu a'i fam yn enwedig o flaen yr oblygiadau. Yn gyfesur ar adeilad gwreiddiol, mae'r estyniad yn rhy fawr neu'n groes i'r polisi. Ond o ystyried mor dila oedd yr adeilad gwreiddiol,
Hoffwn weld y Pwyllgor yn ystyried rheswm a sylw cyffredin wrth bwyso a mesur yr oblygiadau i deulu o saith a nain sydd yn sâl a methiedig. Does yr un gwrthwynebiad wedi deillio o'r gymuned gan ei bod yn sylweddoli gwerth teuluoedd Cymraeg o ran cadw diwylliant a delwedd Gymreig yn ein gymuned. Mae cefnogaeth wedi ei roi gan un o benseiri cadwraethol uchelaf i pharch yng Nghymru sydd yn awdur ar ffermdau traddodiadol ac yn arbenigo ar dechnoleg yn ei ymgen. Mae'r person hwn hefyd yn cwestiynu pa mor ddilys a chyfredol yw polisïau a chyngor dyluniadol y parc erbyn heddiw. Mae cyn i'w swyddog cynllunio'r parc cenedlaethol am dros 30 mlynedd wedi gweithio fel asiant ar gyfer y cais ac yn nodi bod rhesymau cryf i gefnogi'r cais hwn. Mae asesiad therapydd galwadigaethol proffesiynol wedi ei gyflwyno ar cefnogaeth y cais, yn nodi yr angen a'r gwelliant dybryd y byddai i ansawdd bywyd a lles meddyliol Mrs Owen o gael symud i'r estyniad pwrpasol. Mae hefyd yn nodi bod yr estyniad 27 metr sgwâr yn llai na be fydda fo wedi ei awgrymu ar gyfer anghenion Mrs Owen. Nid cosbi yw pwrpas y broses cynllunio, yn hytrach rheoleiddio a lliniaru tor rheolaeth cynllunio. Mae'r adroddiadau a'i cefnogaeth a'r mesurau lliniaru sy'n gysylltiedig â'r cais cynllunio hwn yn profi nad oes tor rheolaeth cynllunio yma. Teimlo byddai gwrthwynebiad i'r cais hwn yn gwneud cam mawr a teulu Nant Gwmbran, cymuned llwynog fawr, yn diwylliant yn iaith ni a hefyd ethos y parc genedlaethol ni. Diolch eto. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Cyn gyrru ymlaen, diolch yn fawr i Geraint. A fi gohebu hefo'r ymgeisydd tra oedd o'n codi'r lle yma yn groes i bolisi. Do, buodd gohebiaeth a buodd cyngor cryf iawn i atal y gwaith tan bod y sefyllfa'n cael ei adfer. Yn y dechrau ac eto hefyd yn mis Tachwedd pam sylweddolodd y gwaith wedi mynd yn sylweddol yn bell. Iawn, oce, dydyn. A hefyd cynghorwyd barn y swyddogion bod beth oedd yn cael ei godi ddim yn dderbyniol. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Oce, reit, awn ni ymlaen wan hefo'r pwyllgor os rywun yn cynnig. Un ffordd neu gilydd. Neu rywun eisiau siarad? Alwyn. Saf Alwyn yn las y fancw, a mae Neil wedyn. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Un peth bach i ddechrau, sef pwynt bwled 3.19 yn yr adroddiad. Yr ail linell yma, dwi'n meddwl na dirywio dyla'r gair na fod, nid dirwyo. Ie. A cofni gael ffein ar gam, Mr Cadeirydd. Oce. Ella, i'r ein chi gofio i mi ddeud bod hwn yn gythral o gais anodd pan eithon ni drafod o mis Mawrth, nôl y mis Mawrth. Mae o'n anodd, ond mae wedi cael ei lawer o fofna fi ar y pryd wedi cael ei lliniaru yn dilyn yr pwyllgor ymweld. A hynny yn benna oherwydd safle diarffordd Nant Gwmbran Isaf. Tydi'r cais yma ddim yn ymharu â neb. Tydi'r safle ddim i weld o'r ffordd fawr, neb mae yna dair prifffordd fan hyn yn ôl yr adroddiad, ond y prifffordd i mi ydy'r A487, sydd yr ffordd da ni'n gymryd o deithio o Bant Glas i Gaernarfon. Yr A487, ddim i weld o'r ffordd yna o gwbl. Mae yna ffordd arall sydd yn mynd o Garn Dolbenmaen i Nazareth. Fe fyddwch chi ar y map yn tudalen 19. Mae gofyn chi fod yn graff ofnadwy weld y safle o hon. Mae gofyn chi gael spinglas ydy y gwir, mae'n mor bell. A da chi'n fwriadol yn chwilio amdano fo, os da chi eisiau gweld y safle. Felly, mae'r safle i weld o'r ffordd fach arall fe welwch chi ar y map sydd yn mynd i fyny ochr ddwyreiniol o'r mas teledu. Ond dim ond am ychydig lathenni. Mi gerddies i fyny ag i lawr y ffordd yma, mi gerddies i lawr yn benodol, ac o'n
o'n i uwch ben ffermdy cyn mi sylweddoli bod o'n bron iawn, bod y ffermdy yno. A fi na newydd fod yno yn ystod y pwyllgor ymweld. Felly dydy o ddim yn ymharu a neb. Mae mynydd Graig Goch gyferbyn a mynydd y Mas Teledu, a mae'r ffermdy yn y cwm cul rhwng y ddau. A mae'n ymwneud ofnadwy gen i, dwi'n mynd i bod yna, cofiwch, mae'n ymwneud ofnadwy byddai modd gweld y ffermdy o gopa Graig Goch hefyd. Mae'r gefnogaeth unfrydol sydd yna yn y gymuned leol wedi lliwio y marn i hefyd, mae'n rhaid mi gyfadda. Mae'r cyngor cymuned, fel ydych chi newydd glywed, yn gefnogol, ac fel ydych chi glywed, un o'r cymdogion hynny ydy Francis Walker. Wel, i'r rhain o'ch chi sydd ddim yn gyfarwydd ar enw, mae hi'n gyn aelod o'r pwyllgor yma, a'r awdurdod yma. Mae hi'n bensaer ar annigalwedigaeth, ac yn fwy na hynny, mae'n cael ei chydnabod fel un o benseiri amgylcheddol amlyca y gwledydd yma os nad Ewrop gyfan. Mae hi'n wraig sydd yn ddiflewyn ar dafod, chwiliwch i fi, a dwi wedi cydweithio efo ar sawl prosiect, ac pe byddai hi'n gwrthwynebu'r cais yma, mi fyddai chi'n sicr o gael gwybod hynny yn glir ac yn groew. Yr unig eiddo sy'n gallasau gallu cael ei effeithio gan y cais yma ydy Nant Cwmbran Ucha, sef ryw le 2 gau i'r gogledd o Nant Cwmbran Isa. Tŷ ha ydi o, yn eiddo ei deulu o Caerefrog yn ôl dwi'n ddall, ac sydd heb bod yn weld ar eiddo ers blynyddoedd lawer erbyn hyn. Mae ni'n dod at brif ystyriaetha yr gymhelliad i wrthod y cais yma, sef y polisia a'r estyniadau, dyluniadau ac effaith ac yn y blaen. Nid y gwela i, does na ddim rheswm, dwi wedi nodi'n barod, os effaith yr datblygiad yma. Dydy ddim ar y gorwel o gwbl. Mae fel wedi dweud, mae'n y cwm yng nghisal y Graig Goch o fanna. Ac mae'n anodd iawn, chi nid pob sy'n gwirionnu'r un peth, ond y gwir amdani ydy, mater y chwaith ydy dyluniad. Fel da ni'n clywed o hyd ydy y gwir, ac mae rhaid ni gymryd hynny i ystyriaeth. Mae'r polisia a'r estyniadau yn fater gwahanol ella, ond yn agorad i gael ei dihongli yr un fath. Ta'n derbyn fod y polisia yn dderbyniol ac yn gadarn mewn ardal boblog fel pentrefi neu drefi, neu hyd yn oed ydych chi yng Nghefn Gwlad lle mae'n effeithio ar bobl eraill. Ond dwi'n ama pa mor berthnasol ydyn nhw yn y safle penodol yma. Does na ddim modd i'r safle'r datblygiad yma effeithio ar unrhyw un, a dyw ddim cael ei weld o un man bron. Ac edrych ar y cwm yn ei gyfanrwydd, mae'n amhosib gwahaniaethu wrth edrych i lawr o'r safle'r mast yma. Mae'n amhosib gwahaniaethu rhwng tebygrwydd sydd na rhwng y datblygiad yma a'r ffermdau eraill yn yr ardal yn y cwm. Sef yr hen dŷ sgwar, ffermdy sgwar traddodiadol a'r estyniad o wahanol faint a dyluniad wrth ei ochr o. Nid ydy'r tŷ gwreiddiol, fel sa chi'n gallu dychmygu, yn ddigonol i deulu o 8 o bobl, a dyna da ni'n sôn amdano fo yn y pen draw. Mae gofynion byw pobl wedi esblygu i fyny mwy o le. Mae yna amgylchiadau teuluol arbennig i'w ystyried yma'n hyn, fel y gwyddoch chi. Ac dwi'n meddwl bod hynny, dyla ni ystyried i hynny wrth ystyried ein polisia ni. Fel y gwyddoch hefyd, mae'r ymgeisydd wedi bod yn ddigon anoeth. Wedi sgodi'r estyniad heb ganiatad cynllunio. Mae wedi ymddihiro yn ddiffiant am hynny. Ac cofau'r yw'ch atgoffa, wrth gwrs, dyla ni ddim i gosbio am yr hyn mae wedi'i wneud. Fyddwn ni ystyried y cais yma bod y ystyniad yn ei le neu beidio. O fel i'w dweud hefyd wrthych chi, mae'n debyg y dylen ni ystyried bob cais yn unigol. Mae yna eithriadau i bob rheol ond i oes. Mae angen
Rydym mae'r ymgeisydd yn geisio wneud fan hyn, i gloi, Mr Cadeirydd, ydy darparu cartref, addas, diogel, cyffyrddus iddo fo a'i deulu. A phwy da ni yn y pen draw i sefyll yn erbyn deheuad, dwi'n ystyried beth bynnag, yn deheuad clodwiw iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Iawn, diolch yn fawr iawn, Alwyn. Neil? Thank you, Chair. I agree with much of what Alwyn has just said. I mean, it seems to me that one of the fundamental things here is that planning is fundamentally about people rather than buildings. And that I think there are a lot of contradictions in aspects of the planning policy. I mean, if we look at the original building, it's really hard to argue that that original building has any merit in it. It's a kind of, basically, it's quite a sad farmhouse. And a lot of the planning policies we have and guidance seem to be rooted in the 19th century, not the 21st century. People's lives have changed and what people require has changed. And I think we need to recognize that. I think the other element for me, which is really powerful, is later on the agenda, we have a planning application for a cattle shed, which officers recommend going ahead, a big cattle shed. And I find it honestly extraordinary where we have a really powerful case here in terms of the needs of this elderly woman who clearly is living in a place which is inadequate and totally inappropriate for her. And I mean, my priorities are always around people, frankly. And I think the case made by the applicant in terms of the needs of the family, and particularly the elderly mother and the vulnerabilities that she has, I find pretty overwhelming. I wasn't able to go to the site visit with the panel, but I did go on my own. And I have to say, when I was walking around, at first I actually found it quite hard to see the place. I mean, it is fairly hidden away. It's quite hard to argue, I think, that in any way it's a form of a blot on the landscape. Clearly, the applicant should have got planning permission. Clearly should have done a lot of things. But also I think that the family circumstances are really quite overwhelming. And I couldn't in good consciousness say we should reject this application because of what it means, particularly for the elderly mother. I really couldn't do that. So my view is that we should support the application. Thank you. Iawn, diolch Neil. Tim? Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Mae hwn yn un anodd i fi. Dwi efo teimladau mawr dros y teulu, a teulu fawr fel yma, a nain. Mae o'n sefyllfa bysau'n gallu weld fy hun yn, a dwi'n teimlo dros y bobl yn hwn. Ond, mae rai fi ddeud mae'r polisi yma i amddiffyn y parc genedlaethol a'i agweddau special. A mae'r egwyddorion yma, os fysen ni'n rhoi caniatâd i'r tŷ yma, yr estyniad sylweddol yma, fysa'n codi cwestiynau. Dwi'n deall be mae pobl yn dweud amdan yr rhesymau special dros y nain y teulu yn sâl, ond mae yna digon yn yr adroddiad yn dweud, wel, mae'r estyniad yn fwy na fysa rili angen i hwnna, a hefyd yr agwedd o cario ymlaen hyd yn oed heb efo rybuddion a cyfathrebu gan y swyddogion. I fi, os fysa'n y caniatâd yn cael ei roi hwn, fysa'n rhoi neges anghywir i bobl eraill yn y parc, fysa'n rhoi geisiadau i mewn, neu just wneud waith a wedyn ofyn am faddeuant wedyn. Fel yn dweud, dwi'n teimlo dros y bobl, a mae rai chi, fel mae Neil, a'r siaradwr arall i ddeud, mae rhaid chi meddwl amdano bobl, oherwydd mae'r bobl yn holl bwysig yn hwn. Ond wedyn, fel parc genedlaethol, mae rhaid i ni bod yn hollol ymwybodol am polisia y parc a pam mae heina yna. Felly, dyna'n sylwad o fi.
Iawn, diolch yn fawr iawn, Tyn. Brian? Di Brian y clywed? Thank you, Chair. Yes, I have a lot of equally have a lot of difficulty in weighing this one, and I'm not so concerned about the question of the traditional design, because we do need to move on in terms of sensitive design and so on and so forth. My main concerns lie very similar to Tim in relation to the fact that we have some fairly clear policies for very good reasons, which have been agreed, which have been promoted, which are clearly stated. In this, and I'd also note under paragraph 3.26, where the precedents that have been shown to us with regard to the balancing of the medical issues and the other policy issues, that those apparently have been closely balanced. In this particular case, we have a very difficult personal situation, but we also have a situation where planning policies in the past were not followed in relation to the conservatory, and again, not followed in relation to this. Now, whilst we shouldn't punish, the scale of this particular development is considerably larger than the policy state, and would appear to be larger than the needs expressed. So I feel very clear in my own mind that the precedent that this might set as a signal to others in the national park that for all sorts of personal reasons, one might be able to push the boundaries well beyond the policies that are set, could create many issues for the future. So I've got some real concerns about this, and I'll be interested to hear other views as well before I finally decide which way my hand will go. But I think whilst we have the policies set as they are, we have the responsibilities for the national park and the national interest in the national park. We do have to recognise that when we come to the decision on this application. Thank you, Chair. Iawn, diolch Brian. Diolch am hynna. Wel, mae gen i law las ar gyfer rhif. Dwi'n siŵr. O, Edgar, diolch. Iawn, Edgar, oce, diolch yn fawr. Mae'r maic i ffwrdd yn Edgar. Helo, yn iawn, Andy? Ynddi? Ia, wrth gwrs mae pobl yn teimlo dros y teulu yn union pob wedi dweud i fyny rwan lly. Ond o'n i'n cymryd isio efo cadeirydd yr Pwyllgor Cymuned a tra bod nhw'n trio pasio'r bai ar yr awdurdod. Wel, maen nhw'r awdurdod wedi deud ydyn nhw, wedi sgwennu ydyn nhw, fel yn deud bod y lleihau wedi cael ei adeiladu'n gynharach heb gyniatad. Mae rhaid ni edrych ar y polisi sgynna ni. Os da chi'n cyd-fynd â'r polisi, iawn, na ni newid o. Trwch newid o. Dyna di'r lle i wneud o. Ond gyfellodd efo'r cais yma yn y cwestiwn, da ni'n mynd eithaf nocio fe i gyd lawr, ti'n gwneud aros, a mod i gael cyniatad i wneud estyniad ar y tŷ, ond fel edodd Alwyn bod yn anoeth yn cario ymlaen efo ar ôl gwneud. Wedyn, dwi i gael fy perswadio os oes rhywun eisiau siarad o blaid y peth i fynd yn erbyn y cynnig. Ond... Edgar i gorffen? Nid efo'r argymelliad ydy. Iawn, diolch yn fawr. Freya nesa. Hi,
Sorry, I just want to say that I agree with both Tim and Brian. What Tim said, that we have policies in place to protect the national park, and I do think it will set a precedent for future applications or for future retrospective applications. So for that reason, I'm going to agree with the officers and vote to refuse this application. That's all. Iawn, diolch yn fawr, Ffria. Judith, ysa? Diolch yn fawr. Swn i'n licio dweud bod fi'n cytuno hefo Neil ac Alwyn. Mae'n drawiadol i fi bod un o'r cymdogion agosa yn bensaer uchel ei pharch a ddim yn gwrthwynebu. A'r gymuned o gwmpas hefyd yn cefnogi'n unfrydol. A hefyd dwi'n credu bod eisiau ni fod yn ymwybodol bod y cyd-destun yn newid ac wedi newid dros y misoedd dwytha o ran, yn gyffredinol rwan o ran prisio tai yn yr ardal. Maen nhw'n codi, maen nhw'n gynnydd mewn gwerthiant ail gartrefi. Mae cael cartrefi i bobl leol yn mynd yn fwy heriol, a dwi'n meddwl bod ni'n gorfod ystyried a bod yn ymwybodol o reality hwnnw hefyd. Diolch. Iawn, diolch Judith. Owen Wyn. Diolch, Mr Gadeirydd. Dwi wedi bod yn gwrando'n astyd ar y dadleuon. Rhaid i ddweud, dwi ddim wedi gweld rhywbeth sy'n argyhoeddi bod yr amgylchiadau arbennig yma yn gorbwyso'r y polisi. Yn sicr, dwi'n meddwl bod y ffaith bod yr swyddog wedi wneud asesiad eitha manwl yn paragraffa 33.26 drwad i 3.34 yn dangos bod na lwybrau eraill o bysau'r ymgeisydd yn gallu cymryd. Mae yna'r opsiwn wrth gwrs iddo fo apelio hefyd i gael barn arolygydd ar y mater. Felly, gan os o neb arall wedi cynnig, dwi'n mynd i gynnig yr argymelliad, Mr Gadeirydd. Iawn, diolch yn fawr. Oes rhywun yn eilio'r argymelliad? Edgar yn eilio, oce? Owen yn cynnig Edgar yn eilio. Reit, diolch yn fawr. Ifar rwan i siarad. Croeso atan Ifar. Diolch yn fawr, Owen, Cadar. Dwi hefyd, mae gen i bryder y cynsel, mi fysa hwn yn gosod i fel bod o lle mor fach a di cynyddu gymaint heb ofyn. Mae o'n wir yn... Mae'n codi pryder mawr yna bod ni'n sgwennu polisi yma sydd ddim yn mynd i cael ei defnyddio. So dwi'n eisiau agor giat, dweud gwir, ar y problem yma yn y dyfodol. So yr unig ffordd ydyn ni'n neud ydy trio regleiddio fo. A dwi'n gwybod sut dyn ni am wneud hynny, ond mae'r bolisi yna am bwrpas a fydd rhaid ni sticio iddyn nhw yn anffodus. Dwi yn gweld bod yna problem iechyd a bod yna problem prinder y math yma dau a estyniadau o fewn sgêl, ond fydd rhaid ni yn anffodus deud na i hon. Diolch. Iawn, diolch Ifar. Does gynnau yr un law arall i fyny fan hyn eisiau siarad. Oes rhywun arall eisiau deud gair? Iawn, nôl ei neb. Oes, nag oes. Neil, un waith da ni'n cael siarad Neil. Gewch chi ofyn cwestiwn. Can I ask a question and clarification from the Director of Planning? Iawn. Iawn. Okay, Neil, carry on. As I understand it, decisions that are made on any individual planning application do not set a precedent. Is that correct? Mae hynny'n gywir. Does ddim, os mae'r Pwyllgor yn penderfynu caniatáu'r cais yma heddiw, yn amlwg does dim rhaid i ni ganiatáu estyniadau sydd yn fawr yn groes i'r polisi yn y dyfodol. Mae bob cais yn cael ei ddelio ar ei heiddiant. Felly, o ddim yn gosod cynsail, bosib mae o'n codi mwy o gwestiynau tegwch, bosib, o ran trin pawb yn gyson ac yn deg ac yr un peth, a yn amlwg y ffordd
ora i'r system gynllunio wneud hynna ydy dilyn polisia. Mae'r hawl i fynd yn groes i polisi yn amlwg, ond mae rhaid cael rhesymau clir cynllunio i fynd yn groes i cynllunio, a mae, fel dwi'n dweud, bob cais ar ei heiddiant. Felly mater i'r Pwyllgor ydi o, pwyso mesur, oes na ystyriaethau perthnasol cynllunio sydd yn galluogi y Pwyllgor fynd yn groes i'r polisi ac yn groes i'r argymelliad heddiw. Mae hynna fyny chi fel Pwyllgor. Dydy o ddim yn gosod cynsel i ni orfod wneud hynna mewn cais. Iawn, diolch yn iawn. Dwi'n yn gweld bod y neb arall eisiau siarad. Awn ni felly i bleidlais. Ac i gael hwn yn gywir rwan, pawb sydd o blaid y cynnig i wrthod pwyso'r saeth werdd. Pawb sydd eisiau caniatáu pwyso'r groes goch. Dwi'n iawn, Iwan? I pwyso gwyrdd, so dyna di'r cynnig, sef yr argymhelliad ydi wrthod. Felly os ydyn nhw'n cytuno fe hynna, maen nhw'n pwyso'r gwyrdd. Os ydyn nhw'n anghytuno fe hynna, maen nhw'n pwyso y coch. Dydy o ddim yn ganiatáu fel y cyfryw. Mi fysa rhaid mynd i gynnig arall os di'r cynnig yna gwreiddiol yma methu. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni bleidlais felly. Pawb sydd eisiau cytuno hefo'r argymhelliad i wrthod pwyso'r saeth werdd. Reit, Iwan sydd yn... Wel, mae di gario. Felly mae'r cynnig wedi bod yn llwyddiannus, sef yr cynnig yr argymhelliad oedd i wrthod, a mae hwnna wedi ei gario. Diolch yn fawr, mae'r cais yna wedi wrthod. Gwni ofyn o faint? Dwi'n addas? Maen nhw ar y sgrin. Maen nhw ar y sgrin dy flaen di. Dydyn nhw ddim ar gael i bawb, ond mi fedra ni, os ydy cael ei ofyn i nodi, mi fedra ni nodi medran anwen, ac yr be ni'n gyfri oedd 10 i 5 oedd hi. Iawn, diolch yn fawr. Reit, awn ni mlaen i'r nesaf wan. Tir ger Pen y Bryn, Penmorfa. Cais amliosol i godi tŷ fforddiadwy deulawr. Pwy sy'n cymryd hwn? Jonathan sy'n cymryd hwn, ia? Neu fwy? Okay. It's me, Richard here. Just going to share my screen to get the presentation up for you. If I can, share. Right, this application, it was presented two committees ago. The recommendation then was to approve. It was asked at that time to defer to provide more information on the local need for dwellings within Penmorfa. If I remind you of the site, it's land adjacent to Penbryn, Penmorfa. It's an outline application for a 2-storey dwelling. There are no details of the dwelling other than a red line within the plot, which is shown on the screen at the moment. As you can see, it's just a red line within the plot. Just to orientate yourself, this is the road through Penmorfa, Chamadog and Porthmadog in that direction, and Caernarfon in that direction. It's a site which has been left to regenerate over a number of years, and it's fairly impenetrable. Unfortunately, I wasn't able to get in on the site to take photos, and really, if the photos on site wouldn't make an awful lot of sense. It's just a dense vegetation. But the site begins here. There's a stone wall to the front of the property. Looking from the other side, the site begins here and runs just past this car here.
There is a tree here which, as part of this application, was inspected by our tree officer and has been a preservation order has been put on it. So that's the site. Very little to say about the site other than it is overgrown and within the smaller settlement of Penmorfa. Looking at the policies, it is within what is described as a smaller settlement, so it can be regarded as suitable for new housing developments up to 2 dwellings. Now, last committee, as I say, it was recommended for approval, but the question was asked, is there a need within the settlement? As officers, we have re-looked at the policy implications, and the most important one really is policy 30, which is the affordable housing policy, which does stipulate that for housing to be regarded as acceptable within smaller settlements, it has to be targeted towards that settlement and be for local people or local persons who are in need of housing and wish to return to the settlement or are currently within that particular settlement. So we asked the applicant to provide more details on the housing need within Penmorfa. We did get some information from a housing association which gave very broad figures that there is a need, but it didn't actually say whether these people were from Penmorfa itself or whether they were looking specifically to relocate. It was more of a wish list rather than a targeted to specific people. We did ask the applicants then to provide a bit more information through a local needs housing survey. They weren't keen to do that. They have expressed that they are willing to sign a Section 106 local occupancy agreement, but the information just wasn't there for us to really satisfy the policy, which does say that we need to know what sort of dwelling is targeted for the settlement. So they weren't prepared to upgrade the application to a fully detailed application from the outline, so that we could then sort out a Section 106 agreement and target it for local persons. So on that basis, we've changed the recommendation to one to refuse on the basis that the application isn't fully informed for us to make those sort of decisions and to make a sensible Section 106 agreement with the discounts specified. So there we are. I mean, it's recommendation now is to refuse on the basis of lack of suitable information for this settlement and this application. Iawn, diolch yn fawr, Richard. Gawn ni lyniau pawb yn ôl ar y sgrin, os gwelwch chi dda. How do I do that? Na ni, diolch yn fawr iawn. Os rwy'n isio cychwyn, ryw gynnig neu rwy'n isio siarad? Yna ddau law di codi, Elwyn. Phil Capper. Phil Cap. Thank you, Mr. Chairman. Clearly, this site is between other buildings within a village and will be appropriate for development at some time. But in consideration of 4.2 in the document, I would like to propose that we accept the recommendation. Diolch yn fawr iawn. Sa rwy'n yn eilio'r cynnig yna? Phil di cynnig bod ni'n gwrthod. Sa rwy'n eilio? Edgar? Edgar, ti'n eilio wan? Oes, codi law, oce, iawn. Reis, Ifor, na gen Neil i gychwyn. Wedyn Ifor, wedyn Alwyn. Neil? O, mae Neil di fynd. Ifor? Dal o.
Fel mae Neil yn dal yma. Ie, o'n i'n hapus i eilio'r argymelliad yn sgil bod 'na ddim gwybodaeth, wel, bod 'na gwybodaeth anigonol. A hwn yn hanner job, dweud gwir, so swn i'n hapusach gweld hwn dod o'n blaen ni eto, efo fwy o wybodaeth. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Neil? Thank you, Chair. I think it's a comment, I think a question for Director of Planning actually, because in the last performance report, it said that in the past year, we had a target of 25 affordable homes to give planning permission to, and we gave planning permission to 2, which clearly falls a hell of a long way short. So it's really about whether or not, when we consider this application, irrespective of its individual merit, we should also see what the position is across the whole park in terms of where we are in meeting that target. That's all. Jonathan? Ie, mi rai mateb i hwnna. Ie, mae Neil yn gywir. Mae'r nifer o dau fforddiadwy sydd wedi cael ei ganiatáu yn y 2 flynedd dwytha yma wedi bod yn isel iawn. Hynna, mae'r tueddiad ers 2011 ddim yn rhy bell o'r targed mae'r awdurdod wedi gosod, ond mae'r niferoedd isel yn ddiweddar yn rhywbeth i ni ystyried, a mae o'n ystyried cynllunio hefyd. Felly mae rhywbeth i ni feddwl amdan. Da ni ddim yn dweud bod yr egwyddor o gael tŷ fforddiadwy yma ddim yn bosib. Wrth gwrs mae'n bosib, ond mae'r swyddog jyst yn dweud mae o angen i deilwra mwy at anghenion pentref, fel mae'r polisi'n gofyn, ddim cais amlinellol am tŷ 5 llofft fforddiadwy fel sydd wedi cael ei gyflwyno. So dyna di'r issue mwyaf, ond mae o'n berthnasol y pwynt mae'n yn godi hefyd. Iawn, diolch yn fawr. Edgar? Edgar? Mae'r meic i ffwrdd, Edgar? Edgar, ti'n clywed? Wedi bwyso'r mute. O, dwi iawn. Iawn. Ia, sgyn i byd yn erbyn adeiladu tŷ yna, ond mae rhaid ni gael gwybod beth da ni yn ganiatáu de. A wedyn, beth swn i'n dweud, yn mynd yn ôl i'r drawing board a dod yn ôl efo rhywbeth da ni edrych arno fo. Ond gen i gwestiwn i Jonathan hefyd, pa fi gath Aberdyfi i basio tai fforddiadwy yno? Arai. Yn y tai stad o dau fforddiadwy yna yn 2017, dwi'n meddwl. Amser yn mynd. Iawn, oce, iawn. 2018, heb checio, Edgar, dwi'n 2 flynedd yn ôl, rhywbeth fel yna. Oce, iawn, diolch. Iawn, diolch yn fawr. Brian? Yeah, hang on a minute. Where are we? Thank you, Chair. I've really got a question for Jonathan in this, because I'm a little bit confused in this particular context with the difference between outline and detailed planning and the level of information that's required. We are being suggested by the officer that we need the local need detail before we can even go to outline, or is that the sort of level of detail that we would normally expect at the detailed planning application stage? So I'm a little bit confused as to where the boundaries are and the level of information that an applicant would be required to supply for an outline, because as agreed with others, the site and the general need for affordable housing is something that we are aware of. And we seem to be asking for some very detailed here before, the principle of an affordable house on this site is clear. So some clarification on that would be helpful. Brian? Jonathan? Iawn, diolch Brian. Mae'n gwestiwn
hollol addas. Mae'r swyddogion wedi cael gryn dipyn o drafodaeth ar y cais yma cyn cyrraedd casgliad. Oedd o'n gais oedd angen dipyn o feddwl cyn cyrraedd casgliad. Prif reswm, mae yna 2 brif reswm da ni wedi cyrraedd y casgliad da ni wedi. Oherwydd bod o'n aneddiad llai, smaller settlement yn y cynllun datblygu lleol, mae'r polisi yn gofyn, mae'r polisi yn dweud amdan aneddiadau llai, bwriad tai o'r fath yw helpu i gynnal yr aneddiadau lleiaf un ac i bobl leol sy'n dymuno aros yn eu cymunedau lleol neu dychwelyd iddynt. Felly, fysa i'n disgwyl bod yna ryw angen penodol o'r pentre yn yr achos yma, mae'r ymgeisydd yn gwybod yn dan, ond mae o'n gais speculatif, ddim wedi teilwra ar gyfer anghenion y pentref penodol. Felly, mae hwnna'n un rheswm pam da ni'n bryderus braidd bod yna gais amlinellol wedi dod i fewn. Sa'n disgwyl cais llawn, hefo lle da ni'n gwybod y nifer o lofftydd yn y tŷ ac yn y blaen, ac pwy mae y cais ar gyfer. Hefyd mae'n creu cymlethdod hefo creu cytundeb 106. Mae cytundeb 106 mae'n lot cliriach mewn cytundeb 106 pan mae'n y gais llawn yn dod fewn, mwyn i ni glymu y cais i lawr ar gyfer yr ymgeisydd sydd mewn angen. Mae'n lot anoddach os nad yn amhosib bron paratoi cytundeb gyfreithiol 106 pan mae'r cais yn un amlinellol. Felly, dyna pam mae'r swyddogion wedi cyrraedd y casgliad maen nhw wedi yn yr achos yma, y cais yma. Iawn, diolch yn fawr iawn. Cwestiwn, Brian. Reit, dwi'n gweld bod yna law arall i fyny. Sorry, Chair. Yes, it did. It raises some other questions of principle, I think, in relation to... Brian, os gael dorri ar draws, un waith bod yna chi hawl i siarad. Ydych chi ofyn cwestiwn? No, that's fine. I will write to Jonathan afterwards. No, Okay, that's fine. diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Oes 'na rywun arall yn siarad? Os nad oes, mewn i bleidlais yma llaw. Oce, Brian, dwi'n mynd wan. Pawb sydd o blaid yr argymelliad i wrthod. Sori, cyn mynd i bleidlais, dwi'n gweld bod un wedi pleidleisio yn barod yn wyrdd, efo tic, felly gai ofyn i Rob Dim di hwnna. dyna fo i ffwrdd. Oce, a dim mynd wan. Reit. Felly, awn ni bleidlais pawb sydd o blaid gwrthod, fel mae'r argymelliad yn dweud, pwyso'r saeth werdd. Pawb sydd o blaid yn erbyn yr argymelliad pwyso'r groes goch, os gwelwch chi dda. Mae o wedi gario. Gwrthod. Na ni, diolch yn fawr iawn. Reit, awn ni ymlaen. Pawb i ddiffodd i saeth o'n ia. Na ni. Tir yng nghefn coch isaf cwm Stratlin, codi adeilad amaethyddol, storfa, cribol a chreu mynediad cerbydau. Reit. Pwys ys gymryd hwn, Richard? That's me again, yes. Just bringing up the screen. This application refers to the erection of an agricultural building, buried slurry store, and the creation of a new vehicle access to this proposed agricultural shed. If I run through the slides, if I've got you on shared screen, this is what is proposed. It's in a fairly remote location on the way up to Cwm Stratlin. It's on the sort of crux of a road here. This is the road which runs all the way up to the Llyn, and this is the road that runs across the country towards Penmorfa. Agricultural building here. It's on gently sloping ground which
falls, I'm pointing on the wrong screen, hold on. So the ground gently falls in this direction from the top right corner down. So there is a little bit of regrading that is required of the site. The agricultural shed is 23 metres long by 13 metres wide approximately, and 5 metres high. Very standard sort of agricultural shed size. Entrances either end. There is a slurry store proposed in this sort of location below ground. Also in association with this, there's a new access way being created here through the what is currently a stone wall with post and wire fence above. This also shows the grading of the land. There's slight rise there, then flat, and then rising again. So there's a bit of cut and fill to go on. Also on this, there's a new line of hedging and tree planting, which isn't there at the moment, to provide screening from the road, and also to provide biodiversity enhancement. Just looking through the slides now, this is from the corner plots. The shed is proposed in sort of this location with the new access points through here. As you can see, it's a very remote location. Not an awful lot of vegetation on the ground. It is grazing land. Just moving through the slides, moving across, open ground. So there are quite extensive long views of the site. I'll just move through the slides. There's the access point. You can see there's a low stone wall with posts and wire fencing. That goes down to the road goes down to Dolben Mine, Dolben Mine. The nearest house is this one here. There isn't a great deal of view from the dwelling to the site. Looking back towards Llyn, Cumstradllyn is in that direction on rising ground. You can see from this slide the ground does slope slightly down towards, and there's the cattle looking for a shed. There's the nearest dwelling, which is a bit further down the lane. There are some windows in this elevation, but won't be the shed won't be visible from the dwelling. A point was raised in the week by Mr. Martinson about the footpath, which is in close proximity. There is a footpath which runs, if I point out, it runs from around about this point here. It runs across the site behind these trees and then disappears behind these trees and behind the dwelling, and obviously then disappears behind these trees. Nearest point is 150 meters in this sort of area, but not visible. The nearest visible point will be around about here, which is 230 meters away. So it's in that sort of area. Let me get my highlighter pen. This sort of area. It's the view up the hill will be there's rising ground behind, so it won't be from the footpath. It won't be on the skyline, but it'll be, you know, it will be visible as an agricultural shed, but hopefully not spoiling anybody's views across the expansive landscape. I did have a look at the footpath. I couldn't see any particular use of it. It is across rough ground and does go across in that direction. I couldn't see any evidence that it's well used. There is another track here which people do use, which is an old tramway from the slate works at Cumstradllyn down to the Dolben Mine area. But it's not a public right of way, but it does cross the public right of way in this sort of location here.
Looking at the policies, in terms of the most important ones really are policy C, which is the spatial development. You know, it's an agricultural shed within a field, so that one is satisfied. There was some question by Natural Resources Wales in terms of the runoff from the slurry pits. There is a SSSI within 300 metres, which is noted for its freshwater pearl mussels. After a bit of toing and froing, the NRW have been satisfied with that there are no pathways through to the SSSI and have withdrawn any initial objection to it, and they're satisfied that there won't be any harm to the freshwater mussels. In terms of visual impacts, obviously it's a big shed. It's over 400 square meters in size, but we have had the landscaping plan and the biodiversity enhancement in terms of the landscaping across the adjacent to the road. So, and the design, it's a standard agricultural sheds. The colours will be specified and materials will be specified and conditioned. So the recommendation, based on the conclusion that it's the design and size and ecological matters have been satisfied, recommendation is to approve with standard conditions on time and adherence with plans. We are asking for a construction environmental management plan, which hopefully will specify how the building is built and monitored over time. And there is an ecological survey report, so we will specify that the mitigation is adhered to, and that the landscaping and biodiversity plan are adhered to, and the comments from the Highways Authority are enforced. Recommendation is to approve. Iawn, diolch yn fawr Richard. Sgawn ni lyniau pawb yn ôl, os gwelwch chi dda. Ni, sa rwy'n isio? Owen Wyn. Diolch, Mr Cadeirydd. Just nodi'r sylw lan gen Richard. Yn ôl yr adroddiad, mae o'n deud bod nhw heb dderbyn sylwadau priffydd, ond mae'n awgrymwan bod o wedi dderbyn. Dwi'n meddwl fysa hwn wedi bod yn eitha allweddol os fysa ni heb dderbyn, o gan bod yr fynedfa eitha agos i'r drofa, fysa'n ella diddorol cael gwybod beth ydy'r ymodau yna. Dwi'n ymwybodol hefyd, oherwydd bod o'n agos at yr troiad i gyfeiriad Penmorfa, os na ymodau ynglyn ag lled y fynedfa neu yr ffensio o gwmpas. Richard yn ôl o'na? Yeah, I mean, with the full wording of the highways, we didn't get any comments from the Highways Authority, but we've included a condition 5, which shows that that it should be completed in full accordance with the details as shown on the development, as shown on the plans. It is. I mean, I understand what you're saying. It is close to the road towards Penmorfa, but it's the standards that they have shown would satisfy the Highways Authority. The visibility space, I have measured them. They would satisfy the conditions that normally would be expected. Iawn, diolch yn fawr iawn. Tim?
Just eisiau codi, ysgadeirydd, yr issues o gwmpas ar freshwater pill mussels fan'na. Dwi'n gwybod mae yna camp a dwi'n falch iawn i weld bod hwnna yna. Mae'n bwysig iawn bod silt a pethau fel yna ddim yn gallu mynd at yr afon yn ystod adeiladu. Sgynna i'm issue yn llythrennol efo hwn, ond mae gynnau bryderon o ran cael storfa slurry. Dwi'n falch bod pobl i ddweud bod hwnna'n iawn o cyfath naturiol, ond mae ddal pryderon ar hwnna, a hefyd mae'n bwysleisio fy rai cael y camp yn hollol iawn, a neu sicr bod silt yn cael ei rheoli'n arbennig o dda yn sefyllfa mor sensitif â hwn. Ond dwi'n deall y sefyllfa efo'r shed ei hun, as gyda ein broblemau hwnna. Iawn, diolch ti'n yn siŵr eith Richard yn ysyn o'r hyn ddech chi ddeud. Ryan? Thank you, Chair. The issue for me was related to highways, so I'm grateful that the access point has been clarified in terms of its adequacy. But the other point related to that was whether we could have some clarification on the relation of this business to the rest of the farm and the way that it's managed, because that could well influence significantly the amount of traffic and subsequent activity that's related to the use of the building. I don't have a problem with the building in itself, but it seems to be isolated, and I was wondering what the reason for that was, and therefore, you know, its wider context, really. Yeah, Brian. Richard, mae'n ei gwestiwn yma, Richard, ateb yna. Yeah, I don't have firm details of how dispersed the farm is, but from personal knowledge, because the home farm isn't at this location. There is a farmhouse in close proximity called Kevin Court, but it's not in the ownership or control of the applicant. I do know they live a fair distance away from this site, and they do have a dispersed land holding. I mean, we have to deal with this application on its own merits. I understand what you're saying, Mr. Angel. It is a dispersed farm across Cynllunio and down towards Penmorfa. They do have cattle up there, and this shed is to satisfy that demand at this location. I don't have a good answer for you, I'm afraid. It is a dispersed farm across this Cynllunio area. Iawn, diolch. Edgar? Pwysa'r botwm siarad, Edgar? Dwi wedi gael o fan o diwedd. Iawn. Ie, na, wel, cwbl ni wedi gwneud oedd cynnig mynd efo'r argymelliad a bod ni'n hefyd yr amodau, wrth gwrs. Edgar yn cynnig. Is rhywun yn eilio, Edgar? Ted? Eilio. Eilio, oce. Diolch yn fawr. Nesau siarad ydy Ifor Lloyd. Diolch yn fawr, Cadar. Ie, di'r math yma o cais ddim yn anhebyg i ffermydd eraill yn yr ardal. Mae lot o siediau ar wahân i'r anedd. Yr unig bryder o genna i oedd dŵr yn rhedeg oddi ar, concrete, hard standing fel tai, ond dwi'n siŵr bod cyfoeth naturiol yn eitha hapus yn o'r adroddiad. Felly fedra i bod y pryder bod yr rhodeg lawr i'r tripalesau wedi mynd gyda i, felly fydda i gefnogi y cais yma. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Ifor. Neil? Thank you, Chair. It's not a comment about the particular application, but it's about the fact that none of the supporting documents are available on the website. Because I did want to have a look at a couple just to check things. Particularly the areas I don't understand very well. And so it's a question
possibly to Ewing about the process in terms of whether or not we're going through the right process in terms of documents being available to be seen. And also if there is a problem with the website, when it will be fixed, because these are obviously quite important documents for people to be able to verify what's going before committee, including ourselves. Iawn, diolch Neil. Mae ddau gwestiwn yn fan'na, cywirdeb. Y cyfnodion ar y wefan, ydyn ni'n gywir, dydyn nhw ddim yna. Iwan, ateb gychwyn. Gai basio'r mater yma mlaen i Jonathan, os yn bosib. Okay. Dwi'n meddwl bod gen i fo fwy o wybodaeth cyfredol am y trefniadau efo pa wybodaeth sy'n mynd ar y safle we. Ie, dwi'n hapus i ateb hwnna. Dwi'n meddwl mae rhaid i dogfennau cynllunio, ceisiadau cynllunio fod ar gael i'r cyhoedd. Y minimum sy'n rhaid i'n neud ydy wneud siŵr bod y ffeil copi caled ar gael i'r cyhoedd os maen nhw'n dod fewn i'r swyddfa, aelod yn dod fewn i'r swyddfa i edrych ar ffeil. So, o ran cyrraedd y gofynion yna, yn sicr mae hynna yn bodoli, mae yna ffeil copi caled ar gael. Dwi ddim yn gwybod os mae'r dogfennau yma ar gael ar-lein, sydd ddim rhaid i ni gael unrhyw wybodaeth ar gael ar-lein. Felly, does o ddim rhaid cael hynna. Fy nealltwr wrth i oedd bod manylion dogfennau'r cais i gyd ar gael ar-lein, ond dwi'n meddwl bod o'n creu unrhyw anhawster os dio ddim. Os fysa'r aelod wedi codi hyn efo ni wsos dwytha neu byddai'n byd oedd o'n edrych amdanyn nhw, o bosib sydd wedi gallu gysylltu efo'r adran IT i ddatrys y sefyllfa, ond dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Ond o ran y pen, da ni'n cyrraedd beth sydd rhaid i ni wneud. Does dim rhaid cael y manylion ar gael ar gwefan y parc, o'n i'n meddwl i bod o. Iawn, diolch yn fawr. Jane. Thank you, Chairman. Can everybody hear me? Because I haven't spoken very often in terms of the actual meeting. Yes, we can. Yeah, that's great. Just to provide an update, we have been having issues with the website and the information that's been providing on that with the search for an application facility. We've actually put a note on that to advise anybody that's wanting specific information on applications to contact us directly, because we are aware of the problems. It's in connection with our database and we're having issues with it. I'm under the understanding though that this should be resolved now, but if there's any further issues, I'll certainly further look at them today to make sure they have been resolved. But normally that information should be available with the sort of the formal consultation responses we get. Iawn, diolch Jane. Os rhywun arall yn siarad? Dwi'n mwyn gweld llaw neb ar y sgrin. Felly mi awn ni i bleidlais. Pawb sydd o blaid caniatáu yn dod o'r gymhelliad saith werdd, pawb yn erbyn groes goch. Mae wedi gario. Yndi wedi cario yn unfrydol. Iawn, diolch yn fawr. Elwyn, da chi ar mute ar hyn o bryd, Elwyn? Sut i gweld hynny? O, bwys o'n top chwarae. Reit, awn ni mlaen i blas tan y bwlch, felly. Diolch, Mr Cadeirydd. Just cyflwyniad. Diolch, Mr Cadeirydd. Cais di hwn i ddarparu ychwanegol y meithrinfa yr awdurdod sydd yn plaster y bwlch. Ond cyn i fi ddechrau, jyst nodi o'r adroddiad, mae'r adroddiad yn cynnwys cyfeiriad y cartref y swyddog, felly
mae Mr Hydyn Roberts yn swyddog o awdurdod ydi o. Dyla'r cyfeiriad awdurdod fod yn fan'na lly, yn cywir lle. Mae hwn yn feithrinfa presennol, fel yn dweud, yng ngerddi Plas y Bwlch, jyst oddi ar y ffordd fawr lle, o'r ffordd sy'n mynd i fyny o 47 i fyny at y Plas. Welwch chi, y safle wedi ymwneud mewn coch, mae'n ffordd yn arwain at y meithrinfa lle. Mae yna polytunnel yna yn bresennol, a ychwanegiad ydy hwn ydy'n arall, ond ydy'n hanner maint sydd yna ar hyn o bryd. Mae'r tir wrth ymyl, y polytunnel bresennol, mi fydd y goedan Albanaidd, unwaith Albanaidd yn cael ei chadw, fe na waith Cynllunio yn mynd o gwmpas y safle. Dyma'r llun o safle yn dangos ar y ffordd fawr, so welwch chi bod o wedi sgrinio o'r briffordd lle. Wedyn edrych i fyny ar y safle at y polytunnel presennol lle. Polisia strategol a polisi datblygu 126 yn berthnasol i'r cais yma. Mae'r ardal yn 20 metr, 8 metr, mae'r polytunnel yn mesur 10 metr wrth 5 metr ac yn 2.8 metr o uchder. Fel welwch chi o'r lluniau, mae'r safle wedi sgrinio'n dda. Bydd y polytunnel ychwanegol mae'n galluogi'r awdurdod i blannu planhigion ychwanegol bydd defnyddio mewn prosiectau. Ystyried bod defnyddiau gynnig ar gyfer y gwaith yn dderbyniol ar gyfer y safle. Yn ystod trafodaeth yr cais, mae ecolegydd yr awdurdod wedi gymell bod darbariaeth yn cael ei wneud ar ei fesurau gwellau a'i amrywiaeth. Mae'r ymgeisydd wedi cyflwyno cynllun plannu, a fydd yn cyfweld o'r goed sydd wedi marw'n yn barod lle ac yn plannu gwrych o gelyn lle. Rwy'n lleolaidd y safle a fewn gerddi Plas y Bwlch mewn eitha pell o adeilad rhestredig. Yna ddim effaith o ddynodiad parc ac gerddi hanesyddol, a does ddim sylwadau gwrthwynebus wedi ei dderbyn. Casgliad felly bod y maint a'r lleoliad, bod y safle wedi sgrinio'n dda, ystyried bod y datblygiad yn dderbyniol, ystyried bod graddfa a cyfestyr yr angen ar nodwyd am polytunnel ychwanegol, ac o'r herwydd y pellter adeilad rhestredig a rhaid bod y safle wedi sgrinio'n dda, a cael unrhyw effaith andwyol ar ei lleoliad. Ystyried bod yr bwriad yn cyd-fynd a polisia o'n cynllun datblygu. Felly mae'r argymhelliad yn dilyn hynny i roi caniatad. Gyda 6 amodau, amodau safonol ddechrau 5 mlynedd yn un o'r cynllunio. A wedyn os fydd y polytunnel yn mynd y sicr bydd rhaid dymchwel. Diogelwr coedan pinwydd Albanaidd sy'n bresennol ar safle. A dim storiad benyddiau o gwmpas a cwblhau y gwaith plannu'r Cynllunio o'r cynllun sydd wedi ei gyflwyno. Diolch. Iawn, diolch Aled. Oes rhywun am gynnig? Neu, eisiau deud rhywbeth? Cynnig. Tim? Edgar yn cynnig? Tim yn cynnig, ia? Edgar yn cynnig, ia? Caniatáu, Edgar? Edgar, cynnig caniatáu o ti? Ia, cynnig o'n i. Cynnig i ganiatáu, ia. Mae hwn, os am llawer nes, mae llall na deg gwir fydd ni. Wel, dwi'n meddwl na mynd i'r seit, athyn ni beth ni adag hynny, oedden ni ar ddwrnod agorad o'n i'n mynd rownd a fydd ni'n sbio ar y safle. A dwi'n meddwl o'r lle gorau, dwi'n cael lle gwell. Oes rhywun eilio'r cynnig? Eilio. Diolch yn fawr. Tim siarad. Jyst rhywbeth bach o'n eisiau dweud, o'n i falch iawn i weld bod ni'n tyfu planhigion hunan, a mae'n mwy gynaladwy a gobeithio fydd yn golygu fydd yna llai o siawns yn ei ddod â pethau bach da ni'n misio o tu allan i'r parc genedlaethol, felly jyst i gefnogi a dwi'n gefnogol iawn o be maen nhw'n gwneud. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n gweld bod yna law arall i fyny. Felly, awn ni sydd i bleidlais. Pawb sydd o blaid y cynnig i ganiatáu newch chi bwyso'r saeth werdd. Pawb sy'n erbyn y groes goch. Mae hwnna'n un frodol i ddegwelau. Yno, ydy basio. Iawn, diolch yn fawr.
Awn ni mlaen i coed Hafod y Llyn yn Rhyd. Gosod panel gwybodaeth. Ys ydych chi'n hwn? Ie, fi, Mr Cadeirydd, ie. Iawn, Aled? Ie, Mr Cadeirydd, gosod panel ydy hwn 1.6 metr wrth 1.9 metr. Mae safle ger Llyn Mair yn uwchben Mentwrog, felly, a blogaidd i gerwydd o gwmpas y llyn. Welwch chi, mae'r arwydd yn mynd ar yr ochr fan hyn ar dir yr awdurdod. Arwydd wedi o bren, lle eitha syml, a mae'n cyd-fynd a polisia. Fel ydych chi'n ymwybodol, mae dipyn o arwyddion fel un y hysbysrwydd fel un wedi cael ei caniatáu yn y gorffennol jyst i roid gwybodaeth yma a'r llwybrau bella a'r arwyddion sydd o gwmpas lly. Felly, yr gymylliad wedi rhoi caniatad efo amodau cefnol ymwneud â rheoledau cynllunio am hysbysebu. Iawn, diolch Aled. Sa rhywun eisiau siarad neu rhywun am gynnig? Edgar? Cynnig bod ni'n mynd efo'r argymelliad, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr, sa rhywun yn eilio? Eilio. Diolch yn fawr. Reit, rhywun eisiau siarad? Os nad oes, awn ni bleidlais, pawb sydd o blaid y saith werdd, pawb yn erbyn y croes goch. Na ni, mae hwnna... Gwnaeth eto wedi gario. Oce, diolch yn fawr. Pawb i ddymur saith. Mynd y dda yma di. Tir ger y fynwent sy'n os mowddwy, adeiladu tŷ. Cyn i ni gychwyn o yma, mae cynghorydd John Pugh Roberts wedi datgan, felly dwi'n credu fydd o'n cael ei dywys rwan i'r stafell aros tra mae'r mater yma yn cael ei drafod. I Owain hefyd? Ar eitem 6 mae Owain wedi datgan. Eitem 6 yn Reit, pwy sy'n cymryd hwn? Mae John Pugh dal yn y glarod ar hyn o bryd. Rob, ydy'n bosib tywys John i'r stafell aros? Dim problem i wan. Just mae'n ddrwg iawn gen i. John Pugh ydy rhif 82791? John Roberts. John Roberts, sorry, na fo. Da ni, Mr Cadeirydd, mae John yn yr ystafell aros. Iawn, diolch yn fawr. Cyn i gychwyn ar hwn, mae yna ddau ymgeisydd, ddau eisiau siarad, un di'r ymgeisydd. Mae yna ddryswch wedi bod, mae o'n meddwl na rhaid o fynd i'r stafell neilltuo ar ôl iddo siarad a chys am clywed beth sy'n digwydd o'i gais ei hun. Os ydych chi'n eglur o hwnna? Dwi'n bod o'n gwybod yr iawn. Dwi'n neud. Ie, dwi wedi trafod hwnna efo Iwan bore yma Elwyn. Geith y siaradwr aros tan diwedd y drafodaeth ar y cais, felly geith o aros fewn tan mae'r eitem yna wedi gwblhau. Dyni, diolch yn fawr. Os gael ychwanegu ar hynna, mae'n arferol hefyd yn dydi, pryd mae yna siaradwr, weithiau mae yna materion yn codi, a mae'r gan yr cadeirydd yr hawl i ofyn cwestiwn i'r siaradwr yn does. Os wedi gadael y cyfarfod, dydy mae'n bosib gofyn, felly mae'n gwneud synwyr bod yn cael ei gynnwys. Iawn, dyni, diolch yn fawr. Wedyn bydd y drefn yn parhau o hyn ymlaen bydd. Dyni, diolch yn fawr. Rhaid pwy sy'n arwain ar hwn wan? Diolch cadeirydd, i roed y cyflwyniad ymlaen.
I pawb yn gallu gweld sgrin? Ynde? Iawn. Felly, sorry. So, cais ydy hwn am anedd newydd ar gyrion pentra Dinas Mawddwy. So, mae'r safle just tu allan i'r pentra. Na i drio mynd â chi trwy na, i'n gweithio. So dyma'r safle. Sorry. So y safle ydy, y bwriad ydy dymchwel yr adeilad yma ac adeiladu tŷ deulawr. So, dyma'r luniau o'r safle. Mae'r fynedfa a'r ffordd fawr. A dyma'r adeilad sydd wedi ddymchwel, a bydd yr adeilad mwy neu lai ar yr un safle a'r adeilad yma. Mae o gyferbyn ar fynwent y pentra. So mae'r safle'n bildioli tu allan i ffin datblygu y pentra sy'n cael ei ddangos ar yr cynllun yma, a mae'r arwydd saeth yma'n dangos lle mae'r safle. A felly, oherwydd bod o tu allan i'r ffin, ellith o mond cael ei ystyried o dan bolisi datblygu 11 o'r cynllun datblygu lleol sydd yn delio efo tai fforddiadwy ar safleoedd eithriedig. So dyma gopi o'r bwriad. So mae'n dangos y fynedfa fa mae'r ffordd, yr cynllun llawr, yr anedd. A dyma gopi o'r polisi 11 o'r cynllun datblygu lleol. Dwi eisiau ychwanegu ychwanegol i'r adroddiad bod yna 3 sylw o lletr y gefnogaeth wedi cael ei dderbyn, a mae yna hefyd datganiad wedi cael ei dderbyn gan yr ymgeiswyr wythnos dwytha, a nes i rannu hefo aelodau. Doi prif bwyntiau sy'n cael ei godi o'r datganiad yma ydy bod yr ymgeiswyr yn deud bod y safle yn estyniad rhesymol i'r pentra o fewn parth 30 milltir yr awr, bod o'n gais gan bobl ifanc lleol eisiau aros yn yr ardal, magu teulu, a mae un o'r ymgeiswyr yn ffermio'n lleol, bod safle mwy cynaliadwy na ger y fferm deuluol mewn safle canolog i'r fferm, a fel prisia tai lleol sydd allan i gyrraedd pobl lleol, allan i cyrraedd nhw. Ond mae, oherwydd bod y safle wedi lleoli tu allan i'r ffin datblygu tai, ellid ond ystyried digwydd o'r anedd o dan bolisi 11 sydd yn caniatáu tai fforddiadwy. A mae'n hanfodol bod unrhyw gais felly yn cydfynd efo'r meini prawf eraill yn y polisi hwn. Mae swyddogion i'r casgliad fod yn bosib bod yn gefnogol o gwyddor anedd ar y safle yma. O dan darpariaeth polisi datblygu 11, mae angen, does na ddim tystiolaeth wedi cael ei brofi, wedi cael darparu i gefnogi yr angen, a mae maint yr anedd yn fwy na beth sy'n cael ei ganiatáu o ran y canllaw cynllunio atodol. Mae gwybodaeth bellach hefyd wedi cael ei gyflwyno gan yr ymgeiswyr yn codi'r cwestiwn os ydy'r ymgeiswyr yn fodlon arwyddog cytundeb 106 fel sydd wedi cael ei gadarnhau yn yr asiant yn blaenorol. Felly mae'r swyddogion o'r farn na ydy'r cynnig yn cydymffurfio anghenion polisi datblygu 11 na canllaw cynllunio atodol 4. Felly, fel anedd marchnad agored, tu allan i'r ffin datblygu tai, fysa'r cynnig yn groes i bolisïau'r cynllun datblygu lleol a bolisi cynllunio cenedlaethol. Yr argymelliad felly ydy wrthod y cais yn sail y rhesymau nodir yn y adroddiad ac yn ogystal rheswm ychwanegol mewn perthynas â amhorasedd yr ymgeiswyr i gytuno i gytundeb 106 i gyfyngu'r meddianiaeth yr anedd i anghenion fforddiadwy lleol.
Mae yna 2 siaradwr, dwi'n meddwl, efo'r cais. Oes, iawn. Reit, diolch yn fawr iawn. Siaradwr cyntaf i Geraint Morgan, sy'n ran y cyngor cymuned. O, gynnoch chi 3 munud, Mr Morgan. Ydy Mr Morgan wedi cyrraedd ato ni? Do, mae wedi cyrraedd, Mr Cadeirydd. Da chi'n yn clywed ni? Da chi'n yn clywed ni, Geraint? Dyn ni'n clywed chi'n iawn. Ie, dwi'n mynd hollol siŵr os ydi Geraint yn clywed ni. Swn i'n deud i fod o. Hei Geraint, ti'n yng nghlwad i? Na. Sa byddwch chi'n sortio hwnna allan, dwi'n di agor o 2 funud yn ôl wan. Drwy gael gyda hyn, dwi'n newydd yr negas i Geraint gofyn iddo fo ddod allan o'r cyfarfod a dod yn ôl i mewn. Gan obeithio wneith hynny drwsio'r broblem mae o'n gael ar y funud. Oes na datganiad ysgrifenedig ganddo fo? Dyna di'r drefn sydd yn bodoli os da ni methu gael o mewn i'r cyfarfod. Mae gynnon ni'r sy'n ni wedyn yn medru darllen allan yr datganiad ma'n di baratoi. Os ar rhywun wedi derbyn i datganiad ysgrifenedig o? Dim ond ar gyfer yr ymgeisydd, dim ar gyfer y cyngor cymuned. Iawn. Geraint, ydych chi'n yn clywed ni rwan? Ynddo, dwi'n clywed chi wan. O ni, ydyn ni'n yn eich clywed chi. Na chi, diolch yn fawr. Iawn, geitho siarad o'n geith? Iawn, mae gennych chi 3 munud i siarad ar y mater yma. Bore da, bawb. Diolch am y cyfle i gael siarad ar ran y cais cynllunio dan sylw. Be sydd genddo ni yn syml ydy cwpl ifanc lleol eisiau cartref newydd ar ei tir. Mae Dylan yn ffarmwr lleol ac mae'r cie yma yn ran o'i ffarm. Mae Elen yn ferch Dyffryn Dyfi wedi magu ar ffarm ger Penegoes. Does a neb o fewn y gymuned wedi gwrthwynebu y cais yma a nid oes unrhyw effaith negyddol ar unrhyw un yn yr ardal. Ni fydd y datblygiad yn sefyll allan yn y tirwedd gan fod yr hen adeilad eisoes ar y safle a gan ei fod yn rhan o ardal adeiledig y pentref. Mae'r hen feudy yn 115 metr sgwâr ac bydd y tŷ ffarm mae Dylan ac Elen yn mynd i godi yn 137 metr sgwâr, felly chydig bach iawn yn fwy na be sydd yna'n barod fydd o. Fel dyn ni'n gwybod, mae'r byd wedi newid yn yr ychydig fisoedd dwytha yma.
ac mae Elen sydd yn gyfrifydd wedi bod yn gweithio adre, ac felly mae hi angen digon o le yn ei chartre newydd i gael wneud hyn. Mae popeth yn ei le yn barod i godi y tŷ, efo trydan, dŵr a siwrej o fewn tafliad carreg. Mae entrans i'r ffordd yna'n barod sydd yn cael ei ddefnyddio yn rheolaidd, efo'r anifeiliaid fferm yn cael ei symud a'i llwytho yna. Ac mae'r entrans o fewn 30 milltir yr awr y pentref. Mae'r lleoliad, ffyrdd a graddfa y tŷ yn gweddu gyda cymeriad yr ardal. Mae cost uchel tai a prinder cartrefi maint addas ar gyfer teulu yn yr ardal yn gyrru pobl ifanc i ffwrdd o'i cymuned. Mae'n braf gweld cwpl Cymraeg lleol yn awyddus i aros yn y gymuned, ac rydyn ni fel cyngor cymuned 100% tu ôl iddynt, oherwydd maent yn ased i'r ardal ac bydd pentref Dinas Mawddwy yn elwa os gaiff Dylan ac Elen wireddu ei breuddwyd ac cael codi cartref yn ei plith. A gobeithio y byddwn ni'n gweld o fewn ychydig o flynyddoedd yn cerdded eu plant i'r ysgol fallai, sydd dim ond 200 llaeth oddi wrth y tŷ maen nhw eisiau godi. Mae'n ddyletswydd arno ni fel cyngorwyr cymuned, a mae'n ddyletswydd arno chithau fel Parc Cenedlaethol i gefnogi y cais yma. Mae angen gorffan rwan, mae 3 munud ar ben. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn chi. Yr ymgeisydd sy'n gwneud lawr, nesaf i siarad. Croeso Dylan. Os fedrwch chi just unmutio'ch meicroffons gwelwch o dda? Ie, na chi. Felly, barod i gychwyn? No. Iawn. Croeso chi. Croeso chi, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr chi am gael y cyfle i drafod ein cais heddiw. Mae'r cartref hwn yn anfodol mwyn galluogi mi barhau i rhedeg y fferm deuluol efo fy rhieni. Yn y bôn, bydd y tŷ yn cael ei ddefnyddio fel ffendi yn ogystal â swyddfa i Elen. Fel cyfrifydd, mae swyddfa cartref bellach yn angenrheidiol. Ar hyn o bryd, mae ein cais yn cael ei liwio i'r cyfeiriad am di-fforddiadwy. Nid yw yn anghenion ni fel cwpl ond yn dod o fewn y gofynion y polisi hwn. Deallwn fod y safle hwn tu allan i ardal datblygu y parc, ac oherwydd hyn ei fod yn cael ei ystyried fel ardal agored wledig. Gofynnwn i chi ystyried ein cais yn ei wir ffurf fel safle sydd yn glwm i bentref Dinas Mawddwy ac nid ardal agored wledig. Mae'r safle o fewn parth 30 milltir yr awr sydd yn ei hun o fewn parth 40 milltir yr awr. Mae goleuadau stryd a palmant yn pentref yn rhedeg hyd y safle ac mae'n fewn pellter cerdded i'r ysgol gynradd ac amwynderau eraill y pentref. Mae'r adeilad yn eistedd o fewn ardal adeiledig heb achosi unrhyw niwed i dirwedd yr ardal. Deallwn fod polisi yr tair a fforddiadwy yn mynnu bod yn adeilad ddim mwy na 100 metr sgwâr, sydd ddim yn addas i'n gofynion ni. Hoffwn dynnu sylw i'r ffaith fod yr adeilad gwreiddiol yn cynnig arwynebau llawr o 150 metr sgwâr. Rydyn yn awyddus i adeiladu cartref sydd yn gyfeillgar i'r amgylchedd. Mae'r safle yn addas am fod mae main siwrej a dŵr o fewn 10 llaeth i'r adeilad a fydd yn osgoi'r angen i osod system annibynnol. Mae'r adeilad wedi gynllunio mwyn gwneud y gorau o res a golau naturiol ac mae'r tir sydd ar gael ar y safle yn ein galluogi i osod system rysogi ground source. Fel cwpl sydd wedi tyfu fyny yn ardal Parc Eryri ac eisoes wedi cael boddhad mawr o'n cefn gwlad, rydym yn wir credu mewn amddiffyn yr olygfa a'r tirwedd lleol. Rydyn yn gwerthfawrogi gwaith cadwraeth y parc a teimlwn fod yn cael ei adlewyrchu yn ein cynllun. Rydym wedi ymdrechu i ddewis safle sy'n cael effaith leiaf
ar dirwedd yr ardal. Yn wir, mae'r cyngor cymuned a bobl lleol wedi mynegu eu barn y byddai'n gwella'r tirwedd bresennol a mynedfa y pentre. Teimlo fod y lle yn ardderchog i adeiladu yn cartref ac i fagu teulu, ac i sicrhau'n dyfodol yn ardal Dinas Mawddwy. Diolch am y cyfle i gael trafod a mynegu ein barn a themladau, a byddwn yn falch iawn pe bai'n anghenion fel cwpl proffesiynol lleol yn cael ei ystyried yn eich penderfyniad. Iawn, diolch yn fawr iawn. Thank you. Reit, sa rhywun isio siarad ar hwn? Owain? Diolch, Mr Cadeirydd. Dau gwestiwn ac sylwadau sydd gen i os yswch chi gynnetau fi ddau gwestiwn ta. Diolch yn glir o ddisgrifiad y cais. Ydy hwn yn gais amlinellol neu'n gais manwl efo rai bethau wedi cadw nôl? Oherwydd dwi'n sylwi sgynnon ni ddim cynllun yn dangos y floor plan yn sicr o'r ail lawr. A dwi'n meddwl fysa hynny wedi bod yn help mawr i ni ddeall y sylwadau mae'r ymgeisydd wedi wneud o ran y defnydd o'r ddau lawr. A'r ail beth ydy, ella mae fi gollodd ond, yn paragraffa 20 a 11, mae'n y gyfeiriad at gofyn i'r ymgeisydd gysylltu efo tai teg. Ac naill dwi wedi golli o neu dwi'n man sôn y bydd yna cael ei adrodd ar lafar i'r aelodau. Ella delio efo ddau gwestiwn y gyntaf mi ddoi nôl y sylwadau wedyn. Iawn, sŵn ateb, chwain o fanna? Mae yna gynllun llawr, dydy o ddim yn cael ei gynnwys yn yr agenda am ryw reswm, ond mae gynnon ni fanylion llawn o'r anedd. Dwi ddim yn gwybod pam di wedi cael ei gynnwys yn yr agenda. Yn herma gysylltu fo tai teg, dwi'n meddwl bod yr ymgeiswyr eu hunan wedi egluro nad ydyn nhw ddim yn meddwl bod nhw'n gymwys ar gyfer y tŷ fforddiadwy, felly dwi'n cymryd nad ydyn nhw ddim wedi symud ymlaen i wneud hynny. Iawn, Owain? Oce, diolch Sara. Ie, mae'n bechod achos dwi'n meddwl fysa'n help ni wedi cael gweld yr floor plan na lle i wneud hynny. Wedi dweud hynny, o ran, mae'n lle bod y 2 bwynt sylfaenol yma, o ran y lleoliad, fel un sy'n delio efo sawl cais ar gyrion pentrefi, dwi'n eitha cyffyrddus efo'r lleoliad yma, lle dwi'n gwybod bod o ddim yn union ar y ffin, ond dwi'n meddwl bod o fewn yr hyn fedrith i gliro fel ardal adeiledig yr pentre, felly sgyn i ddim problem efo hynny. Mewn egwyddor, mae gen i broblem efo arwynebau dros i'r adeilad yma, ond yn cael yn perswadu o'r angen am ofodau penodol ar gyfer ystafell newid ac hefyd ar gyfer anghenion swyddfa y person dan sylw. Felly dwi mynd i ddim deud mwy na hynny, ond ella na i gorbwyso naill ffordd neu'r llall wedi mi glwad gweddill y sylwadau. Diolch yn fawr. Edgar? Ia. Dinas Mawddwy. Mae'n siŵr bod fi'n gwybod gymaint am neb am Dinas Mawddwy rwan i John Pugh sydd yma heddiw. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd i fynd yn groes i'r argymelliad a mynd i gynnig bod ni'n caniatáu. Yr rheswm dros hyn ydy, da ni angen cefnogi pobl i fyw ac i weithio o fewn y parc. Cael pobl Cymraeg wedi rhaid digon o Saeson i ddod i fyw i Dinas Mawddwy, ond ddim gymaint o Gymru bosib. Ac dwi'n meddwl bod y cwpl ifanc yn dechrau, a sy'n meddwl bod y ffarm yn mynd i berhau am flynyddoedd, ac dwi'n meddwl da ni gyfnogi fo. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Edgar. Oes rhywun yn eilio'r cynnig yna? Eilio, Mr Cadeirydd. Ges i. Iawn, diolch yn fawr. Tim yn siarad. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd.
Mae rhaid dweud, dwi'n teimlo dros yr ymgeisydd yma. Mae o'n anodd iawn fel ffarmwr ifanc ffeindio'r le i fyw, ac mae hwnna'n yn taro fi fel safle arbennig o dda i'r fath yma o datblygiad. Yn ddeud hynny, dwi yn mynd yn ôl i be nes i ddweud yn gynharach amdan yr cais arall wnaethon ni drafod. Mae'r polisïau yna i amddiffyn yr agweddau sbesial o barc genedlaethol, a mae rôl ni i dal hein i fyny, ond dwi'n deall y teimlad dros pobl lleol fel Elen a Dylan a be maen nhw eisiau gwneud yna. Fasai'n dweud, wel, os fyswn ni'n gallu cael pethau i ffitio cydymffurfio efo'r polisi 10 ma hwytau y fforddiadwy, a hefyd fyswn ni'n gallu cael cytundeb 116 ar hwn fysa'n gefnogol o'r datblygiad o bell ffordd. Ond fel mae o rwan, dwi'n teimlo'n gyffyrddus amdano fo, a dwi'n meddwl fyswn ni yn ffôl i gallu gwneud hyn. Iawn, diolch Tim. Neil? Dwi'n ymwybodol mae John eisiau dod i mewn i ymateb i'r pwynt Tim yn fan'na. Oce. Ga i just, diolch cadeirydd, just cyn i'r drafodaeth mynd dim pellach, just wrach un peth dylfi wrach dynnu sylw y pwyllgor at efo hwn. Yn amlwg, mae o'n, os oes hwn yn cael ei ganiatáu, fes o'n creu pwynt egwyddor reit anodd i ni ddelio efo ceisiadau eraill yn y dyfodol. Mae gen i llawer gyd hefo'r cais ac yr ymgeisydd. Un peth nes i nodi o cyflwyniad yr ymgeisydd, ddar o ddweud bod y tŷ yma'n hanfodol ar gyfer parhau i redeg y ffarm. Wrach dydy'r ymgeisydd ddim yn gymwys i fod yn byw mewn tŷ fforddiadwy, a dyna lle mae'r cymhlethdod wedi cychwyn hefo'r cais yma. Ond dwi'n yn gwybod os maen nhw wedi ystyried tŷ menter gwledig. Dwi'n meddwl y tŷ Marchad Agored yn creu rhyw gyn eitha mawr i swyddogion. Mae'n rhaid rhagweld llawer iawn o ymweliadau yn dilyn mewn bob math o bentrefi trwy'r parc os oes ni'n caniatáu hwn. Ond gan bod yr ymgeisydd yn ffarmwr ac bod y tŷ yma fel dywedodd o yn hanfodol ar gyfer parhau i redeg y ffarm, creda fi o bosib, a dwi ddim yn gwybod yr ateb achos dwi'n gweld manylion y ffarm na'r busnes, ond o bosib ydy o'n werth i ni ystyried, werth i'r ymgeisydd ystyried tŷ menter gwledig yn lle be da ni yn drafod fama, sef tŷ Marchad Agored. Dwi'n meddwl hwnna wrach yn trywydd call i ni ystyried, fes ni methu penderfynu fe heddiw, ys rhaid oedi'r cais, wrach tan o leia y pwyllgor nesaf, ond mae hwnna'n opsiwn bosib. Diolch Jonathan, ond i'n mynd i ofyn y cwestiwn yna cyn diwedd yn y trafodaeth fan hyn. Beth am y posibilwydd arall, gweithwyr allweddol ar y ffarm? Sori, nes i fethu'r cwestiwn yna, Olwyn. Gweithwyr allweddol ar y ffarm? Ie. Yndi, wel, mewn y gwyddor, mae'r cynllun datblygu lleol dim ond yn caniatáu 2 fath o dŷ tu allan i'r ffin datblygu. Mae'n egwyddor eitha safonol yn y cynllun. Un ydy tai fforddiadwy sydd yn gyfagos i ffin datblygu, ac y llall ydy tŷ menter gwledig, a mae hynna yn cynnwys gweithwyr hanfodol. Yn fama, os mae o'n gallu profi bod yna ffarm hyfyw a bod y tŷ yn hanfodol ar gyfer hynna, wel, mae'n swnio fi bod yna achos eitha cry yna, ond dwi'n dweud hynna heb weld unrhyw fanylion amdano busnes hefyd, felly. Iawn, diolch yn fawr. Ond o'n i'n gweld nes ymlaen yr rhaglen dyn ni'n caniatáu, ydych chi wedi caniatáu yn nghynllwyd. Llan i'w ffrind o, tŷ menter gwledig. Reit, Brian. Brian, siarad? Yes, sorry, I didn't hear you. Thank you, Chairman. Yes, I am a little uncomfortable to approve this under the current policy that's being looked at because of the contravention in relation to size. I understand the worker needs, and that maybe is the fault of the way that the
affordable housing rules are drawn up. If we could look at this under the issue of an agricultural worker dwelling, I personally am very comfortable with the design. I think it's a very good design, and it adapts to the location very well. And there are a lot of very strong things going for this, and in relation to a young couple wanting to maintain the family farm, which is a whole part of the heritage, the culture and the language and so on. So there's an application I would like to support, but under the current policy, it is very hard to go against the recommendation that has been put before us. Iawn, diolch yn fawr. Alwyn. Pob Secretary. Ia, dwi'n gweld llawer o broblem fan hyn, dweud y gwir. Da ni'n sôn am blastyn ac dan, tair lloft sydd yn fan hyn. Dwi'n gwybod bod o'n fach yn fwy na'r hyn da ni'n alw'n yn fesur tŷ fforddiadwy. Ond fyddwch chi be, mae hwn yn tŷ fforddiadwy, a meddai pam da chi? Oherwydd bod y safle ar gael i'r teulu yma. Da chi wynebu faint 10,000 ar 20,000 o gost i brynu safle ar y math yma. Mae'n adeilad i bod ma'n barod, mae'n chwanegu fymryn tuag at yr ôl troi dwi'n cyfadda, ond mae'n adeilad i bod ma'n barod. Does am ond mynwant rhwng y safle yma a'r ffin datblygu, dwi'n meddwl bod hi'n gywir yn deud hynny. Felly, da ni'n sôn am, yn sicr mae o fewn arwyddion 30 milltir y pentra. Felly, chi ddweud bod o'r rhan o'r gymuned ddim. Dwi'n gweld unrhyw anhwster o gwbl i beidio cefnogi hwn. Mae'r cymuned i gyd unwaith eto yn unfryd unfarn dros ganiatáu. Dwi ddim yn... Fe liciwn ni tasan ar amod lleol yn de, mi fydd yn atab y diban drwy gyn ni. Ond oherwydd bod y tai fforddiadwy yma'n cael ei clymu wrth faint, a chi... Mae rhywun wedi bod allan yn y cea, mae'n silwair, dod yn ôl i'w gartra. Mae rhywun eisiau rhywle i newid yn does. Siawn sgyn i cyn di mewn i'w gartra. Felly, ydych chi, dwi'n gweld unrhyw anhawster i ddweud os gefnogi hwn. Diolch yn fawr, Secretary. Iawn, diolch Alwyn. Judith. Diolch. Ie, cytuno efo Alwyn ag Edgar. Da ni wedi crybwyll yn gynharach, mae ni mewn cyd-destun pryderus o ran prinder tai ar gyfer pobl leol, gyda niferoedd sylweddol o tai yn Gwynedd yn cael ei prynu fel ail-gartrefi am brisia uchel iawn. Felly mae'na gyfle yma i gefnogi teulu lleol, dim mewn cyd-destun sy'n gynyddol weithygyn yn iawn. Diolch. Iawn, diolch Judith. Jonathan Siarnol. Wel, o'n i jyst eisiau... Mae gen i bryder mawr am y gwyddor o ganiatáu hwn, oherwydd dwi'n gwybod wneith hwn godi wedyn mewn sawl pentre eraill. Jyst ar pwynt Alwyn, dydy'r maint, os da ni'n derbyn hwn fel tŷ marchnad agored, o dan y fydd o, dydy'r maint ddim mor bwysig, so hwnna'n jyst pwynt o eglurdeb, dydy gwir. Os mae o'n 120 neu 150 neu be bynnag, diolch moch os mae o'n di marchnad agored o ran y maint. Oedd y pwynt yn y droddiad Sara mond yn berthnasol pryd derbynwyd y cais, pryd oedden ni'n meddwl bod o'n cais am tŷ fforddiadwy sef be gyflwynwyd yn y lle cyntaf. Felly di'r maint ddim mor bwysig ŵan os mae'r pwyllgor am dderbyn yr egwyddor o derbyn tŷ marchnad agored. Ond fel dwi'n dweud, mae hwnna yn codi pryderon mawr i mi fel y prif gynllunydd yr awdurdod, oherwydd dwi'n gwybod eithaf godi sawl gwaith eto yn y dyfodol. Bosib straid i mi ofyn i'r pwyllgor ail ystyried y cais yn y dyfodol yn yr awdurdod os fysa chi yn penderfynu hwnna, yn caniatáu hwnna heddiw. Bosib dwi'n meddwl, wel, sa'n gobeithio y datrysiad i mi, yr un sydd yn edrych yn amlwg i fi, ond dwi'n gwybod yn ydy'r isiw o ddatblygu tŷ mentrgledig. Fysa angen amser i drafod efo'r ymgeisydd eto, ond dwi'n meddwl bod i ni gadw at polisiau'r parc ac i ni beidio creu trafferthyn at y dyfodol, fysa'n pwysa'r pwyllgor i ni i adael ni o leia godi'r pwynt yna fyny hefo'r ymgeisydd cyn gwneud penderfyniad heddiw. Diolch Jonathan.
yn ôl be dwi'n mynd i weld ac yn deall fan hyn, o ran egwyddor, ydych chi fel swyddogion ddim yn erbyn tŷ ar y safle yma. Be sydd yn ei erbyn ydy faint o a dim adroddiad tai teg fel i dŷ fforddiadwy. Iawn iawn? Neu mae'r egwyddor yn gywir? Na, wel, mae'r polisi'n caniatáu i ni ddatblygu tŷ sydd ger bron ynghlwm ond tu allan i'r ffin datblygu am dŷ fforddiadwy. Mae rhaid i dŷ fforddiadwy fod unai 100 metr sgwar neu 105 os mae'n tair llofft neu hyd at 120 os mae o'n 5 llofft. Mae hwn yn dŷ tair llofft, dwi'n meddwl. Felly, o ran yr egwyddor, da ni'n derbyn y safle i ddatblygu tŷ fforddiadwy lleol fel mae o, ond dydy o ddim yn dŷ fforddiadwy, mae o'n tŷ marchnad agored. Mi oedd o pryd gafodd ei gyflwyno'r cais, ond mae'r ymgeisydd wedi cadarnhau dyn nhw'n gymwys i fod mewn tŷ fforddiadwy. Mae tŷ marchnad agored ydi o, a dydyn nhw ddim eisiau cytundeb 106 ynghlwm. Can I phone this while I'm just in the meeting? Dwi'n newid wan, di? Yndi, mae'r cais yn cais am dŷ marchnad agored wan, oherwydd dwi'n meddwl bosib di'r ymgeisydd ddim yn gymwys i fod mewn tŷ fforddiadwy, a dyna pam dwi'n pwyso ar y Pwyllgor, wrach i adael i'r ymgeisydd edrych ar yr opsiwn o gael tŷ menter gwledig. A bosib gymwys i wneud hynna, a wedyn di hynna ddim yn creu trafferthion o ran tegwch i unrhyw gais arall sy'n codi yn y dyfodol yn y parc tu allan i'r ffin am dŷ marchnad agored ac yn creu'r cur pen bell yn greu. So dyna gyd fysa'n gofyn i'r Pwyllgor ystyried heddiw. Dwi'n meddwl sy'n o'n opsiwn call i adael i'r ymgeisydd ac yswyddig achos wyntyllu i weld os mae yna opsiwn arall sydd heb gael ei edrych ar eto sydd yn cyd-fynd hefo polisi ar gynllun datblygu lleol. Iawn, diolch yn fawr. Neil? Right. I have to say I'm slightly confused about where we are in this meeting. In relation to the application, I have to say I think it's the kind of thing we should welcome. You know, it looks like a good design. There's a clear need for it. I think we're kind of dancing around on a pinhead in relation to the size, because what strikes me as being incredibly unequitable is saying, if you cannot afford to spend the money, you have to live in a smaller house. If you can afford to spend the money, you can have a big house. That strikes me as being pretty unfair. And I realise that's a policy. It doesn't mean that I particularly agree with that policy, because it seems to me to be quite unfair. The other thing about John's comments, he does seem to be slightly contradicting himself, because earlier you were saying that decisions do not present precedents. And now you seem to be implying this one would. So I think we need a bit of clarity on that. That would be very helpful. But also fundamentally, I think we just need to find a solution. You know, as simple as that. Because actually clearly there's a family here who needs some form of housing. They've come up with a solution that's going to work for them as a family. And certainly seems in terms of the village, it seems to work in the village as well. So I think it would be helpful to see what is the way through this, really, because some of this possibly should have been done in the pre-application process. Thank you. Jonathan Cynllunio. Yeah, I agree, Neil. Mae'n pyn bach o ddryswch fama. Mae'r cais wedi bod yn chydig bach yn ddryslyd os gael ei ddweud. Mae di newid fel di dweud, fel fe gyflwynwyd cais am dŷ fforddiadwy yn y lle cyntaf. Ydy o ddim yn gais am tŷ fforddiadwy bellach, mae'n gais am tŷ marchnad agored. Jyst i glir ei Neil o ran y maint, y rheswm mae yna cafswm maint ar tŷ fforddiadwy. Os mae'r tŷ yn mynd yn rhy gostus a mae o'n amlwg ddim yn tŷ fforddiadwy, mae'n anodd rheoli pris y tŷ yna wedyn sy'n gyfreithiol. Felly dyna pam mae gennym ni rhywbeth sy'n rheoli maint tŷ fforddiadwy. Mae o i gadw fforddiadwyedd y tŷ yna at y dyfodol. Dydy'r maint
bosib bellach ddim mor bwysig yn yr achos yma, oherwydd ddim gais am tŷ fforddiadwy ydy. Mae'n gais am tŷ marched agored. Felly dwi ddim yn poeni am y maint, oherwydd mae'n gais am tŷ marched agored, ond dwi yn poeni am y ffaith bod o'n tŷ marched agored. Mae'n ddrwg iawn gen i, Neil, os o'n i'n creu dryswch o ran be ddwedais yn gynharach. Mae be dwi'n dweud yn fama, dwi'n gobeithio yn adlewyrchu'n union be ddwedais yn gynharach. Dydy hwn ddim yn creu cynsail fel does dim rhaid i ni dderbyn bob cais am dŷ tu allan i'r ffin datblygu lleol mewn unrhyw bentre neu tre arall yn y dyfodol, ond fel cais blaenorol, mae o'n creu fater o tegwch, dwi'n meddwl. Yn yr achos yma, mae'r Pwyllgor wrach yn gefnogol o'r cwpl lleol, ond wrach bydd y sefyllfa yna ddim yr un peth mewn gais arall, mewn pentre arall yn dyfodol, ond di'r gyfundrefn cynllunio ddim yn delio hefo personoliaethau, mae'n delio hefo egwyddor y cais ac polisia, a mae o yn groes i polisi. Felly mae'n creu broblem o tegwch o fyddwn ni'n gwrthod y cais nesaf yn y pentre nesaf sydd tu allan i'r ffin. Felly mae'n creu issue mawr. Mae'r egwyddor o ddatblygu tu fewn a tu allan y ffin yn y parc yn un pwysig. Mae o'n syml, dwi'n meddwl, i bawb ddall, a mae'n un pwysig. A dyna pam mae gen i bryder mawr os da ni'n caniatáu hwn fel tŷ marched agored. Dwi'n meddwl mae'n mynd i greu ffyrthio mawr i ni fel dwi'n dweud, mae gen i gyd yn deimlad mawr hefo'r ymgeisydd o be maen nhw'n drio wneud fyma. A dyna pam dwi'n meddwl mae'r datrysiad o tŷ menter gwledig, mae gen i bolisi at hynna, dwi'n meddwl gall hynna, dylen ni o leia edrych ar hynna fel opsiwn cyn cyrraedd penderfyniad. Diolch yn fawr. Cwestiwn i Iwan. Mae'r cofnodion yn dweud bod yna gais o'r hyn am dŷ fforddiadwy. Rwan, da ni'n clywed rwan, mae hwn wedi newid. Dim cais am dŷ fforddiadwy di hwn, ond tŷ marched agored. Pryd ni'n sefyll o'r Pwyllgor? Y cais sydd ger bron chi ar y papura ydy disgrifiad ydy adeiladu tŷ. Felly mae'r adroddiad yn ddryslyd oherwydd bod yna newid wedi bod beth yn cael ei ddeud yn wreiddiol, oedd yr ymgeiswyr yn dweud bod nhw'n eisiau adeiladu tŷ fforddiadwy, bellach mae hynna wedi newid. Dwi'n meddwl bod wedi newid oherwydd bod nhw wedi darganfod o'r bod nhw ddim yn gymwys ar gyfer tŷ fforddiadwy. Felly mae'n rhaid chi ddelio efo'r cais sydd ger bron chi heddiw yma. Dwi'n meddwl bod y dryswch yna wedi cael ei glirio fyny gan y swyddogion cynllunio. Mae'n glir mai cais ydy hwn am dŷ farchnad agored sydd tu allan i ffin y pentra. Ond mae John wedi cynnig bod yna fodd i swyddogion edrych a trafod ymhellach efo'r ymgeiswyr i gael gweld os oes yna ffordd lle os wneud y datblygiad yn dderbyniol o fewn polisia cynllunio. Ar be felly fydd yr Pwyllgor Cynllunio yn pleidleisio ond dŷ fforddiadwy neu tŷ marched agored? Mae'r cais am dŷ marchnad agored, nid tŷ fforddiadwy. Felly yr cynnig sydd wedi cael ei roi ger bron ydy bod yr cais bod o'n groes i argymhelliad y swyddog ac bod ni'n caniatáu tŷ farchnad agored, nid tŷ fforddiadwy, tŷ farchnad agored. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Reit, Owen Wyn, Brian ac Alwyn, da chi'ch tri di siarad o blaen, a ma'ch dilwch chi fyny a unwaith da chi'n cael siarad yn ôl rheolau. Pwynt ar gwybodaeth gen i, Mr Cadeirydd. Cwestiwn? Reit. Pwynt ar gwybodaeth. Oce. Mae John ac Iwan di awgrymu'r llwybr anedd menter gwledig, ond dwi'n newydd edrych ar y canllaw, ac o dan paragraff 3.20 mae o'n dweud ni ddylai maint yr anedd fod yn ormodol, ac wedyn ni ddylai tŷ deulawr 5 stafell wely fod yn fwy na 120 metr sgwar. Felly, tegwch i ni fel aelodau i'r swyddogion sydd gorau roed yn negodi efo'r
ymgeisydd a'r ymgeisydd ei hun, dwi ddim yn meddwl bod y llwybr yna'n ymarferol i pan da ni'n dod i'r penderfyniad yma. Diolch yn fawr. Ryan, cwestiwn? I was just going to ask a question whether we've had a proposition. Am I allowed to put a different proposition for consideration after that? Iwan? Os di'r, dibynnu'n dydi, os yw'n mynd i bleidlais am yn llwyddo, dyna ddiwan y mater. Os yw'n ddim yn llwyddo, yna wrth gwrs mae'n agorad i'r Pwyllgor wedyn o dibynnu efo argymhelliad pellach. Iawn, diolch yn fawr. Alwyn, cwestiwn? Cwestiwn o gyn, Mr Cadeirydd. Efo'r maint, felly, dwi'n cymryd mae trafodaeth sydd wedi bod o'n tanti fforddiadwy 100 neu 110 metr sgwar. Mae yna sôn o'n am 120. Ydy'r posibilrwydd o gael tŷ tair llofft 120 metr sgwar wedi cael ei drafod o gwbl efo'r ymgeisydd? Os nad ydy o, mae yna ffordd allan fel sydd wedi cael ei drafod yn barod. Fydden ni ohirio mis am fis i'r materion yma gael ei datrys, fel bod ni'n gwybod lle da ni'n sefyll yn hollol mewn y mis, a meddwl ni reid ella penderfyniad sydd yn decach i bawb. Diolch Alwyn. Ifor? Diolch Gadar. Ia, dwi wedi drysu'n llwyr efo'r cais ma, di gwir. Mae di wisgo fyny mewn hollol wahanol, neu pyjamas sydd ddim yn matcho. Mae o'n di-fforddiadwy, ond mae o'n tŷ agored hefyd. Yn blwm ac yn blaen, maen nhw eisiau tŷ, bendig pres i godio yn y llan. Dwi'n dall hefo tŷ sydd yn nghlwm ar ffarm, mae'n job bendig pres. So, mae'n drystod fan hyn lle cyntaf. Be sy'n hoffi gweld ydy yn y dyfodol datblygu policies fel sgen nhw yn Cernyw, be maen nhw'n galw'n principal residence policies, lle maen nhw'n edrych ar ôl pobl lleol eisiau aros yn cefn gwlad, sydd yn rhoi rhywbeth yn dôl i'r gymuned ac yn dal yr iaith yn cefn gwlad. Ond os ni yn hoffi gweld hwn yn cael ei ail-addasu a dod yn dôl ato ni yn blwmp ac yn blaen ac yn glir deg gwir. So, dwi am dal y marn dôl ar hyn tro yma, swn i'n deud, ond sy'n hoffi gweld o'n dod yn dôl mewn dillad gwahanol. Diolch. Diolch yn fawr. Serwyn arall eisiau siarad? Dwi'n yn gweld llaw neb i fyny o un cynnig sy'n a ceilydd bod ni yn caniatáu de. Felly? Alwyn i fyny. Mr Cadeirydd, bod yna le fan hyn i ni ohirio am fis nes bod y swyddogion yn cael cyfle i datrys y problemau sydd wedi cael ei godi yn y drafodaeth y bore yma. Wyt ti'n cynnig hynny? Do, dwi'n cynnig hynny, do. Ohirio? Nai eilio fo, Elwyn, Ifor. Diolch yn fawr. Reit. Os gan ydym mewn, mae yna gynnig wedi cael ei wneud i ganiatáu heddiw yma. Oes. Felly, dydy gohirio ddim yn welliant i'r cynnig yna. Ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd. Mae rhaid roed y mater i gerbron y Pwyllgor i ganiatáu. Dyna di'r cynnig sydd wedi cael ei wneud, a dyna di'r cynnig cyntaf sydd wedi cael ei wneud. Os ydy'r cynnig yn... A mae hwnna wedi cael ei eilio. Os ydy'r cynnigydd yn dal wrth i gynnig? O ia, os yw'r cynnigydd yn dal wrth i gynnig, ond dydy Edgar ddim dod yn ôl i ddeud bod o. Bod o eisiau ystyried yn wahanol. Reit, mae'r rhif 8-2-9 eisiau siarad. Sori Elwyn, cyn i chi symud ymlaen, just i wneud hyn yn glir o ran tegwch i bawb i'r ymgeisydd ac i'r Pwyllgor. Bydd y Pwyllgor yn caniatáu hwn heddiw yn groes i'r argymelliad. Dwi'n teimlo bydd rhaid i mi alw'r cais i fewn i'r awdurdod. Felly o ran amseriad y peth, jyst i fi fod yn hollol dryloyw, dwi'n meddwl bydd o bron yn gweithio allan yn gynt i adael ni wyntyllu'r peth dros y wythnosau nesaf ac anelu i ddod yn ôl i'r Pwyllgor. Iawn, diolch yn fawr. Just ydych chi'n dallt, bydd rhaid i mi, dwi'n teimlo bydd rhaid i mi wneud hynna os mae'r cais yn cael ei ganiatáu heddiw.
Pwy ydi... Mae Edgar isio dod i mewn rwan. Ond rwy'n arall sydd wedi mewn yn dweud 827 291, pwy di hwnna? Gethin ydy hwnna, Gethin a theilio yr cynnig. Fodlon i tynnu yr cynnig, y cefnogaeth o'r cynnig gwreiddiol yn ôl i cefnogi Alwyn a gohirio am fus i sbio ar opsiynau. Ydy Edgar eisiau neud hynna? Edgar sydd wedi cynnig. Ia, dwi'n mewn peth efo hwn. Mae yna dyn am barod, mae'r fynwant reit wrth ymyl. Mae yna dŷ tu ôl yn Gwynaf os o'ch chi pen os o'n ddangos y lluniau. Mae yna ddau bobl ifanc Cymraeg sy'n byw yn lleol, sy'n eisiau byw ar rhedeg ffarm. Dwi'n gweld y bobl, dwi'n gwybod bod wedi gwneud bethau yn anodd i Jonathan efo ceisiadau eraill, o sail hynny, dyna fo lle de. Ond dwi yn awyddus i weld y tŷ yma yn cael ei godi, a da chi'n deitha fi o dan mental gwledig. Ga i ofyn cwestiwn wrth Jonathan? Okay. Wyt ti'n cael siarad y llaw? Ie, cwestiwn dwi'n siarad wrth Jonathan ydy, os fysa ni'n mynd am yr mental gwledig fel ydych chi ddweud, fysa'r tŷ fel ag y mae o rwan, a da chi'n meddwl sy'n cael ei basio dan nhw? Wel, oedd Owain yn gywir, mae yna gyfyngiadau maint ar tai menter gwledig, ond dwi'n meddwl... Fysa rhaid i ni edrych ar lleihau bosib y tŷ rhywfaint, ond dwi'n meddwl sy'n lawr i ni... Sa'n licio jyst eistedd rownd y bwr a gweld be da ni'n gallu... Be di'r tŷ mwyaf maen nhw'n gallu gael o dan hynna, ac os ni'n trio bod mor hyblyg a fedrwn ni fel da ni o hyd. Felly, ia, fel mae o wan, mae'n edrych braidd yn fawr, ond fysa i licio'r cyfle i eistedd rownd y bwr a trafod hyn hefo nhw. Di'r fater o tŷ menter gwledig heb cael ei drafod eto hefo swyddogion, ddim cael ei grybwyll gan yr ymgeisydd. Felly, fysa i jyst licio'r amser i weld oes na ddatrisiad fan'na sydd dwi'n meddwl hefo polisi ni yn hytrach na mynd yn erbyn y polisi a creu problemau at y dyfodol. Thanks, Mr. Chairman. Yeah, it seems to me that Jonathan's suggestion for looking at the rural initiative could resolve all of these problems, and that would be the way I would be looking at this situation at the moment. That's all I've got to say, Mr. Chairman. Thanks. Diolch yn iawn, Phil. Edgar, wyt ti'n cael at y gynnig? Ia, oedd ar draws. As long as mae'r cais yn dod yn ei ôl, fel hyn ddawn yn ei ôl os beth bynnag fydd y trafodaeth, ia? Ia, be wyt ti'n dod y gynnig? Os hynny, dwi'n fodlon tynnu'r cynnig yn ôl a hirio fan fus. Reit, oce. Iwan, ydyn ni arni Iwan, mae'n gynnig arall o hirio does? Mae'r cynnig greiddiol wedi cael ei dynnu'n ôl, mae'r eilydd wedi cadarnhau bod o'n fodlon bod yr cynnig cael ei dynnu'n ôl, felly mae'r cynnig yna di disgyn cyn iddo fynd i bleidlais, felly yr cynnig sydd gyda bron chi wan ydi gohirio am fus. Neu tan y cyfarfod nesaf Pwyllgor Cynllunio. Tan y cyfarfod nesaf, ond mae'r bedair llaw las dal i fod ar y sgrin yn fan hyn. Bysib di ddymyn hwnnw, mae'n di mynd. Reit, pawb sydd o blaid y cynnig o hirio, alwyn ar ei gynnig, ynddo? Ia, ond os gerodd i mewn o'n, mae'n gynnig arall sydd gyda bron chi, mae gan baw Paul siarad ar yr cynnig yna i ohirio os dyn nhw eisiau oes. Oes. Mae'n gynnig o'r newydd. Reit, cynnig ydi gohirio, sy'n nhw'n siarad arno fo? Os nad oes, o dwi'n gweld neb, mewn i bleidlais, pawb sy'n o blaid gohirio y saeth werdd. Pawb sy'n erbyn y gros goch. Mae hwnna yn unfrydol dydy, gohirio. Wedi gario do. Do, iawn, diolch yn fawr. Reit, a dyna'r ceisiadau cynllunio wedi gorffen. Cadeirydd, mae eisiau gwadd John Pugh yn ôl. Oes. Mae Gethin wedi'n gadael, dwi'n meddwl, oedd o'n gorau mynd am hanner dydd yn dweud. Mae'n mynd ar y gen i un rwan.
A Elwyn, mae cynghorydd Anwen hefyd wedi gadael ni i'r un un cyfarfod, dwi'n meddwl. Oce, iawn. Diolch yn fawr. Mae John yn ôl yn y cyfarfod o'n, felly mi fydden ni gario Diolch yn ymlaen. fawr. Rhybuddion gorfodaeth. Gwybodaeth di'r rhain. Rwy'n eisiau gofyn cwestiwn ar dudalen gyntaf. Rhestr achosion gydymffurfiaeth. Yr ail. Y drydedd sy'n cychwyn efo'r rhif 15. Beth yw'r tudalen rhif y cais? Tudalen 82 ydy hynde. Rydyn tudalen 83. Secretary. Ia. Dwi'n rhoi llaw fyny. Jen Owain. Diolch, Mr Cadeirydd. Jyst sylw wrth basio yma nifer o'r ceisiadau gorfodaeth. Mae'n mynd yn ôl peth amser. Dwi'n sylweddoli bod Covid wedi effeithio ar rei pethau, ond mae rei o'r adroddiadau yn awgrymu bod pethau wedi symud yn gynt ei gilydd. A dwi jyst eisiau neud siŵr bod swyddogion yn gwirio cynnwys yr sylwadau yma cyn bod nhw'n dŵad i Pwyllgor, achos mae ambell un yn hen iawn. Diolch. Oce, diolch yn fawr. Jen. Thanks, Mr Chairman. I actually wanted to, before we actually went through the compliance list, just sort of provide members with an update. Compliance function hasn't sort of featured with the committee since earlier in March. So basically, I just wanted to state that obviously with the COVID-19 situation and the fact that also the compliance section has had reduced resources, that there has been little progress with the compliance process as a whole. Also at the same time is that we've been busy recruiting a new compliance planner, and that took longer to sort of come to fruition because of the fact with COVID-19, and which was all delayed. So in terms of the actual list that's in front of you today, yes, there is probably quite little change to it, but it was felt that we need to be transparent to provide members with the up-to-date situation as it is now. However, you'll notice, and I'd like to introduce Alice Tatham, who is the new compliance planner who joined us in August, beginning of August. She's actually on the screen somewhere in one of the boxes. You probably have noticed her there. Alice joined us at the beginning of August, and obviously with the fact that we've been working remotely still, we're still getting up to speed in terms of our processes and getting her up to speed with that. We're also looking in terms of actually getting the compliance function working completely remotely. During the year, obviously the compliance, we have still been doing some compliance, and Aled Lloyd has been assisting with that. But now we've got Alice in place, we're hoping that things will progress a lot quicker and we'll make some big improvements to the service. The fact that obviously we have been still progressing cases as they come in, and we're hoping that obviously that this will inevitably improve now that we've got more resources in place. Iawn, diolch yn fawr, Jen. Freya eisiau siarad. Croeso, Freya. Hi, sorry, mine was number 9, the erection of a timber plot, and it says land registry search undertaken and currently making contact with the owner. I just wondered if you had contacted the owner. If it's this piece of land that I'm thinking of, it's an unregistered piece of land and someone's trying to claim an adverse possession on it. So I don't know if you have an update on that, I'd really appreciate it. Iawn, diolch, Freya. I'm not sure. Apologies. I think Aled Lloyd would be able to provide you an update on that. He's dealing with that case.
Yeah, we did a land registry search, but I don't think it's really in relation to that exact piece of land, because it doesn't imply that the owner is still the person acting the shed is the owner of that land. So I think we need to make further investigations. I've briefed Alice and we've been on site, so he's aware and we should be taking up on that. Thank you. Iawn, diolch Aled. Brian? Thank you, Chair. I have one general observation to make and a question particularly about number 29. As far as the general observation is, I noticed that a lot of the compliance cases relate to static caravans being used for residential accommodation. I don't know how much we've looked into the reasoning behind that, whether it is to do with houses being built and people just living in them while they're building a house, or whether it is because they're a more permanent situation. If it's the latter, that suggests to me that it relates to our other housing policies and affordable housing policies that we've been discussing this morning. And maybe that's something we should be looking at in that context. The question with regard to 29 is, I see there was a report there for action to be done in 6 months, which was last June 2019, which takes us up to December 2019. There was 3 months before we were into lockdown. I'm wondering why we don't have a background on that one. And there are 1 or 2 others in that bracket where the deadline that had been set was well before we were having problems getting out to places. Yeah, I can update you on item 20. Fedrai adrodd ar 29. 8 os diwetha ges I cadarnhad gan yr asiant bod gwaith wedi dechrau I ail adeiladu'r cyrn. Felly mi fyddwn nhw'n monitro sefyllfa I weld os dyn nhw'n cybwlhau'r gwaith. Iawn, diolch yn fawr. Oedd rhywbeth arall gyno? Dwi'n gweld llaw neb arall I fyny. Dyna ni mlaen efo'r tudalennau, dyn ni ar dudalen 85. Tudalen 86 a 33 di'r hun a top tudalen. Tudalen 87. A dyna hwnna. Di orffen, wedi cytundebau adran 106 gwybodaeth. Rwy'n gwestiwn gerfyn y fanna? A does, ceisiadau na phenderfynwyd arnynt. Oes, Mr Cadeirydd. Reit. Oes, eto'r un peth, mae yna sôn yn yr sefyllfa diweddara bod manylion wedi gyrru'r cyfreithiwr ers Chwefror 2020. Dwi'n yn siŵr iawn beth yw'r rheswm dros oedi yma, yr mater papur ydy wneud y cytundebau yma. Ella fyswn ni'n cael adroddiad pellach yn y pwyllgor nesaf pan fod rhain yn cymryd cyhyd. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, i'r ffordd pellach. Reit, dyn ni'n mynd wan I restr bapurau cefndir. Eto gwybodaeth. Wedyn, canllaw cynllunio atodol, Siôn Roberts I gyflwyno hwn. Croeso atyn ni, Siôn. Diolch yn fawr chi. Felly, yn jyst yn bach o gefndir i'r canllaw cynllunio atodol. Fel ydych chi'n gwybod, mae cynllun datblygu lleol Eryri yn cynnwys polisïau strategol a datblygu fel sail ar gyfer penderfynu ar geisiadau cynllunio. Wedyn mae'r dogfennau canllawiau cynllunio atodol yn darparu gwybodaeth manwl bellach er mwyn cefnogi'r polisïau yma. Lle mi gafodd y canllaw cynllunio atodol cynllunio'r iaith Gymraeg gwreiddiol I fabwysiadu ym mis Medi 2011. Felly rhwng yr amser hynny sydd wedi mynd heibio o ran unrhyw ddeddfau, polisïau, data, pethau fel cyfrifiad ag ati newydd sydd wedi bod yn y cyfamser a'r ffaith I gynllun newydd gennym ni gael ei fabwysiadu dim ond flwyddyn yn ôl. Mi oedd yn amserol diweddaru'r canllaw cynllunio atodol yma, a da ni'n ceisio diweddaru pob canllaw cynllunio atodol er mwyn adlewyrchu'r cynllun newydd a cefnogi'r unrhyw polisïau newydd neu newidiadau I polisïau. Pwrpas canllaw cynllunio atodol yma ydy darparu arweiniad manwl am y ffordd y bydd yr awdurdod cynllunio'n delio efo datblygiadau a fysa'n gallu cael effaith ar ddyfodol iaith Gymraeg mewn cymunedau ac I ddarparu arweiniad a cymorth I swyddogion ac aelodau wrth benderfynu ceisiadau cynllunio.
Felly, gan na diweddariad ydy hwn, a gan nad ydy polisïau cenedlaethol wedi newid llawer, oherwydd hynny ddim newidiadau mawr o ran polisi ni'n hunan yn yr adolygiad. Newidiadau fwy o ran data ambell polisïau, dogfen a hyrwyddo ac ati ydy'r newidiadau, prif newidiadau yn hwn yn hytrach na newidiadau mawr i weithred o lle. Enghraifft y newidiadau yn y polisi hyn oedd newidiadau i bwynt 2A a 2B yn mainly lle. Mae'n ambell newidiadau o ran ychwanegu perthnasedd polisïau deddfau perthnasol, enghraifft rhoi fewn deddf llesiant cenedlaethau dyfodol neu dogfennau hyrwyddo fel strategaeth iaith Gymraeg 2050. Diweddariadau hefyd o ran pethau fel tân ugian, Llywodraeth Cymru. O ran yr elfen hysbysebion ac arwyddion o hwnnw lle, mae'r awdurdod, a da ni'n gwneud yn glir yn hwn, yn y canllaw cynllunio atodol yma, bod ni'n eisiau sicrhau bod pob arwydd o leia'n dwyieithog ac yn hyrwyddo hynny lle. Felly, fel o'n i'n sôn, oherwydd mae newidiadau'n unig o wnaed i'r polisi datblygu 18 yn ystod yr adolygiad. Mae newidiadau felly y canllaw cynllunio atodol yma yn fwy arwynebol neu ffeithiol yn hytrach na ymarferoldeb a ffungsiwn lle. Felly o ran camau argymhelliad, yr argymhelliad ydy'r aelodau gymeradwyo'r canllaw cynllunio atodol cynllunio'r iaith Gymraeg drafft yma ar gyfer cyfnod ymgynghoriad o 6 wythnos. Hyn yn dilyn un o newidiadau ystyried yn briodol o'r cyfarfod yma lle. A dwi'n meddwl dyna hi wedyn lle, os oes yna unrhyw sylwadau neu gwestiynau ynglyn â'r papur. Iawn, diolch yn fawr. Edgar. Efo'r iaith Gymraeg, wan, ydych chi wedi arwyddio yn ddwyieithog o leiadau. Wan, ydy'r Gymraeg ar y top a'r Saesneg o dan fo, a'r Cymraeg ar y chwith a'r Saesneg ar y dde. Di hwnnw'n mynd i fod nhw. A'r llall ydy efo enwa tai a ffermydd a falle, bod rhaid fod yn Gymraeg, bod nhw'n cael newid tai na'n byd, newid y bydda efo cynllunio. Efo'r cwestiwn ola, mae'r Llywodraeth y Gaerdydd wedi gwrthod y newid enw, mae o'n ei gynnig i fewn bod nhw eisiau hawl i newid nhw, bod wedi cael ei gwrthod. Wedyn, fyswn i ddim byd o'n hynna. Fyswn ni roedd ei fewn yn hwn, fyswn ni gwrthod tynnu sylw wedyn i'r Llywodraeth i newid yna. Bydde, yn un peth bydde, ond sy'n rhaid ni gael caniatad Llywodraeth i wneud hynny, mae debyg, ond wedyn yr swyddog ateb yna. Os oes o'n ar y bocs a deud bod ni'n mynd yn groes i'r Llywodraeth a bod ni eisiau nhw newid, a dyma pam, a maen nhw'n dweud mewn, bydd rhaid nhw'n wneud a deud pa ffordd maen nhw'n mynd i'n sefyll ar y ffens. Dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn ddadl ehangach a fwy cynhwysfawr o lawer hefo newid enw lleoedd a mae'n beth ar droed, dwi'n mynd siarad o swyddogion eto, bod ni'n cael yn partneriaeth yr wyddfa ac yn y blaen i gytuno fo ni ar hwn ac yr ymlaen o fanno de. Nid yn unig enwau ffermydd, enwau tirwedd i wedi colli nhw am pob man. Dyn ni wedi cael e-bost gen i Anwyn do, yn dweud beth sy'n ar y survey, ar y mapiau ac yn y blaen. Ond ffordd all di hwnna, o'r ymlaen ar o'r Pwyllgor yma rwan. Cwestiwn oedd o'r swyddog, efo dweud bod ni eisiau enw Cymraeg lle. O ran yr arwyddion lle, beth sy'n dod gyntaf? Ie, ar arwyddion, ie. Dwi'n mynd hollol siŵr eich bod hwnna'n rhywbeth fysa un o swyddogion cynllunio neu John yn gallu atab, ond ideally fysa'r Gymraeg yn dod gyntaf neu fwy amlwg ar yr arwydd lle. Ie, fe droi ddod fewn ar y ddau bwynt, dwi'n meddwl. O ran y cwestiwn cyntaf, mi fyddwn ni'n mynnu bod arwyddion i fod yn ddwyieithog, ddim yn bosib. Ond dwi'n meddwl sydd gennym ni yr hawl i fyny bod un ar ben y llall neu mynd fatha trefn y Gymraeg dros y Saesneg neu mae gen i bolisi fel awdurdod gyhoeddus bod y Cymraeg yn dod ar ben y Saesneg, ond dwi'n meddwl efo ryw gwmni preifat, os maen nhw'n gyflwyno rhywbeth yn ddwyieithog, dwi'n siŵr os oes gennym ni y grym i fyny bod un yn mynd uwch ben y llall. Pan ydy fy marn i ar y beth.
o ran enwau lleoedd, yn amlwg mae'r gyfundrefn cynllunio yn delio efo datblygiadau. Felly dydy newid enw lle ddim yn disgyn mewn diffiniad cyfreithiol o ddatblygiad, felly does na ddim bosib i ni reoli fo drwy'r system cynllunio, felly bydd hynna angen newid deddfwriaeth yng Nghaerdydd, felly os da chi'n neud sy'n gallu reid o yn y canllaw, ond fysa fo'n golygu llawer o ddim byd, dwi'n fysa fo ddim yn ddilys reid o fewn oherwydd na dwi'n meddwl, oherwydd does gennyn ni ddim y cefnogaeth deddfwriaethiol i wneud o. Peth arall sydd yn digwydd ymarfer iawn de, mae Saesneg bob un tro gen bwys pwy bynnag ydi o, parc cenedlaethol neu rhywun arall mewn gwyn, a mae'r Gymraeg mewn lliw sai gwaradwy bob tro de. Gawn ni gywir a hwnna sgwch i dda, bod y Gymraeg hefyd mewn gwyn. Mae'n orfod y Gymraeg, gywch i byth orfod y Gymraeg. A mae isio, ella fydda ni wneud o dan y ddeddf fel y mae o, ond mae isio gadael i'r pobl wybod sydd yn medru wneud y penderfyniad bod rhaid nhw'n newid. Mi fedrwn ni anfon at Llywodraeth Caerdydd eto. Ie, dwi'n meddwl mae'na broses wrach i ddilyn y fanna i ni roi pwysau a sa'n hapus i ni wneud rhagor o waith yna. Dwi'n meddwl ffordd i wneud hyn ydi trwy creu canllaw cynllunio atodol sydd wrach ddim yn ddilys a ddim yn cyd-fynd efo deddfwriaeth. Mae yna pethau eraill gall ni wneud ac sa'n hapus i ni wneud rhywbeth ar hynna. Iawn, diolch yn fawr. Alwyn. Diolch i chi, Mr Cadeirydd. Ie, diolch yn fawr, Siôn, am y adroddiad cyflwyno. Ie, dwi'n meddwl geiriad hyn la fod ynde, bod ni fel polisi yn derbyn arwyddion Cymraeg neu ddwyieithog de. Neu dyla'r leunoriaeth fod ar y Gymraeg, a bod y ddwyieithrwydd yn dod yn eilradd i hynny. Mod yna sa'r geiriad yn fydd derbyniol. Ond y gwir amdani, fel da chi wedi dweud, Jonathan a Siôn, bod rwy'n ynghlwm wedi'r gwir wrth deddfwriaeth yna fetch na ni'n rheolaeth dros o de. Dablod i hyn ydy'r gwir, fel o tan 20 dwytha. Diolch yn cydio yn y broblem go iawn, eich di. Diolch yn dweud, dyma di statws y Gymraeg y fewn cynllunio. A bod yn wrthweithiol, a bod yn hybu hynny. Yn mi ddylfa bod y Gymraeg yn ffactor mewn penderfyniadau cynllunio yn marn ni. Hanfod. Dydy o ddim, mi ddylfa bod. A dyna lle dwi'n sefyll, ac hyd nes y bydd yna newid gan Lywodraeth a deddfwriaeth i'n cefnogi ni. Mae'n anodd i'w gwybod be i wneud iddi gwir, bod derbyn parhau ar dablo yma, a dyna di hyn yn y pen draw, dydy o'n ddim llawer am wahaniaeth na chdi, dyna di'r gwirionedd amdani, a mae hyn yn stau fawr dydy gwir. Fel Edgar yn sôn yn y dechrau, mi fedrwn ni roed o i fewn, os da ni'n dymuno. Mae rhaid i yn o'r Gymraeg, gadw yr Llywodraeth yn wrthod o te. Os ydych chi'n gyrru ffordd na de. Reit, John. Felly, dynnu sylw? Ie, diolch yn fawr iawn i chi. Mae darllen ar ddroddiad yma yn lleistai fi'n arw. Edrych ar dudalen 108, 109. Pob cyngor cymuned ar iaith Gymraeg wedi dod lawr. Lle fel llanw angel y pennant, 10%. Mae hwn cyn Covid. Dwi'n licio gweld be fydd hwn mewn 6 mis ar ôl y Covid. Mae 2 yn cael ei gwerthu fan hyn, dydy bobl yn dod i gweld nhw. Mae rhaid ni gryfhau'r iaith Gymraeg, mae rhaid ni gryfhau sut ydyn ni'n edrych ar ôl yn pobl cynenid ar iaith Gymraeg. I fi, erbyn hyn, mae'r iaith Gymraeg yn Parc Eryri i fod yn bwysicach na unrhyw beth arall. Dydy wahanol i Banau Brycheiniog neu wahanol i Bedwar neu wahanol i bob parc yn y Brydau Fawr, oherwydd mae gennym ni ar hyn o bryd iaith a ddiwylliant. Cariad ni ymlaen fel ydyn ni, bydd rhaid ni colli pobl ifanc yn iaith a ddiwylliant. Ac i fi mae hwnna'n bwysicach na unrhyw biodiversity. Dydy biodiversity ar Eryri wedi newid ers 200 mlynedd, ond mae'r iaith a diwylliant fel lawr yn fuan iawn. Felly mae'r rhaid ni gyrfhau oedd yn fuan iawn, cyn ei golli yn pobl ifanc a cymunedau Cymraeg, a pethau sydd wedi bod yma ers blynyddoedd yn cadw'r iaith y fyw.
Diolch John, beth sydd ddim yn glir yn yr adroddiad ac yn mae debyg mae'r sfordes ar rai fan hyn. Diolch yn dweud ydy pobl ifanc wedi symud i ffwrdd o'i hardaloedd, a dyna pam bod y Gymraeg yn is na'r cyfrifiad cynt, neu ydy niferoedd ydy mynd i lawr oherwydd bod y bobl symud i fewn, de? Yn glir yma. O ran hynny, nes i wneud papur i Pwyllgor am mynd nôl tua 2013-2014 ynglŷn â canlyniadau'r cyfrifiad ar y iaith Gymraeg. A'r casgliadau hwnnw o ran rhesymau posib am nifer o gostyngiad o pethau fel llai o bobl ifanc, llai o blant ifanc yn yr ardaloedd fel hon lle am bod nhw'n symud allan i chwilio am waith ac ati, mwy o oedolion hŷn yn symud i fewn, colli siaradwyr hŷn Cymraeg, mudo, a hefyd oedd nhw'n dweud bod rhai pobl yn colli sgiliau Cymraeg rhwng y ddau gyfrifiad hefyd, so bron bod nhw'n stopio defnyddio'r Gymraeg mewn ffordd lle, rhwng 2001 a 2011. A wedyn mae yna newidiadau mynd nôl at yr busnes o llai bobl ifanc, mwy bobl hŷn, mae yna newidiadau wedi bod i'r strwythur oedran hefyd. Felly, country of birth, mae hwnnw wedi newid o ran dwi'n gwybod bod hwnna, ydych chi'n gallu rhoi hwnna fatha rheswm pendant o bosib, ond mae'r canran o bobl sydd wedi cael ei genu'n Lloegr yn y parc ac yn Gymru'n gyffredinol wedi cynyddu i gymharu be oedd o'n 2001, de. Oce, diolch yn fawr. Judith? Gai gwestiwn i ofyn, oherwydd ar trychineb dyn ni'n efo mewn ffordd, fel mae'r iaith a'r diwylliant yn mynd lawr, ydy bosib neu cael gweithgor yn arbennig i sôn am hwn, i weld be fedra ni wneud i cadw'n pobl cynhenid yma? Fel nes i sôn gynnau, John, mae gynnau syniadau i'r ymlaen efo hwn. Dwi'n siŵr gair o'r prif weithredwr gyntaf. Mae'n rhywbeth ar y gweill gynnau. Ie, mae'n hanfodol bwysig gwneud, fydda ni fel badau brychiniog a penfrofian iawn. Yr hollol, oce. Diolch yn fawr, Judith. Diolch. Mae'n i ategu beth sydd wedi cael ei ddweud, dwi'n cefnogi'r syniad i ddwysau'r pwysau wrth i ni oheby'n ffurfiol efo'r Llywodraeth a mynd pryderon am enw lleoedd Gymraeg a'i gwarchod. Mae'r pryder yn cynyddu fel oedd John yn sgil Covid, a pa fwyaf o bwysau sy'n dŵad o wahanol gyfeiriadau pwgora. Diolch yn fawr. Owain. Diolch, Mr Cadeirydd. Lle ddylwn ni egluro y rheswm dros datgan diddordeb yn hwn i'r aelodau nhw gael dallu. Dwi yn gwneud llawer o asesiadau iaith a datganiadau iaith i gwahanol klientiaid ac wedi bod yn gweithio efo Gwynedd y Môn ac hefyd Cyngor Sir Gar yn y maes yma. Felly dwi'n meddwl bod hynna'n rhagfanllyd, ond felly dyna pam dwi wedi cymryd rhan yn y drafodaeth. Ond dwi ddim yn mynd i wneud sylwadau ar atodiad A B gan bod hynna yn declynna dwi ddim yn meddwl bellach bod nhw'n addas i bwrpas, ond na fod yna dim arni allu ar hynny. Dwi wedi rhoi nifer o sylwadau manwl i'r swyddogion o flaen llaw. Dwi'n ymwybodol bod amser yn mynd ymlaen, felly na i jyst canolbwyntio ar 3 beth eitha sylfaenol yn nhŷ bi. Fel da ni'n gwybod, canllaw ydy hwn sy'n rhoi cnawd ar esgyrn y polisi. Mae'r polisi yn sôn am gynnal neu wella integredd y Gymraeg, a dwi ddim yn teimlo bod ni ella'n rhoi digon o sylw fyma i amgylchiadau lle fedrwn ni wella yr iaith Gymraeg. Na ella'n herma cynyddu nifer y siaradwyr, y defnydd o'r Gymraeg, neu bod na seilwaith i helpu hynny ddigwydd. Felly mae hwnna'n un pwynt. Dwi'n meddwl bod na gynsail yn ymddangos mewn meysydd eraill, enghraifft yn bioamrywiaeth, mae yna sôn gyson rwan ynglyn ag cynnal neu wella bioamrywiaeth. Dwi'n gwybod os yna ddim canllaw penodol wedi dod gen y Llywodraeth, ond yn sicr mae Deddf Cenedlaethau'r Dyfodol ag strategaeth miliwn siaradwyr yn sôn am creu amodau lle mae'r Gymraeg yn ffynnu. Nid mater o ddiogelu, ond bod o'n ffynnu. Felly mae hwnna i mi yn newid y cyd-destun polisi yn sylfaenol. Mae'n ddrwg gen i bod fi'n anghytuno efo Siôn, ond dwi yn meddwl bod hwnna wedi newid yn sylweddol ers 2012. Yn ail pwynt wedyn, mae'r asesiadau iaith mae fod i ddigwydd efo PAPS safleoedd neu datblygiadau annisgwyl. Ac un o amodau datblygiadau mawr ydy bod nhw i fod i ymgymeryd ag
broses o ymgynghori cyn ymgeisio, a dwi'n meddwl fyswn ni gallu cryfhau'r canllaw fyma i ddweud bod yna angen i ddatblygiadau'r fath gynnal yr asesiad cyn cyflwyno'r cais fel rhan o'r broses o ymgynghori ar hynny. A wedyn y drydydd un, dwi'n gwybod mae yna sawl aelod yng Ngwynedd ac Môn sy'n rhannu'n mhryderon i fo hynny, ydy mae yna sawl un o'r asesiadau yma'n cael ei wneud gan bobl sydd o bosib ddim efo'r cefndir yr cymwysterau neu'r profiad neu sgiliau o wneud asesiadau iaith, ac maen nhw yn tanseilio i hygrededd yr seiliau. Wedyn dwi'n meddwl lle ddylai bod yna rhywbeth yn y canllaw sydd yn sôn am ofyn am i'r asesiadau yma gael ei wneud gyn bobl sydd efo cymwysterau priodol. Diolch, President. Cytura 100% o chi Owain yn fan'na. Dros y cyfnod 5 mlynedd dwytha ar y Gwynedd er enghraifft, mae 72 o asesiadau iaith wedi gwneud gan yr ymgeiswyr hunan, sy'n dweud na fydd eu cais nhw ddim yn amharu'r Gymraeg o gwbl, a dim math o brofiad gyda nhw. Wedyn mae'r Llywodraeth yn gwybod hyn, mae o'n annog hyn. Yn fan'na mae'r drwg o hyd. Ond dwi'n cytuno hyn, mae eisiau gwrdd proffesiynol i hwn. Brian. Thank you, Chair. I waited a long time and was very hesitant in putting up my hand into this debate, being a non-Welsh speaker. However, I would say 2 things. One is I support what you're trying to do in terms of the preservation of the growth of the Welsh language and its use and the minimisation of its withdrawal. So I support all that you're trying to do in that regard. I'm not sure that I think there is a distinction between what we can achieve through the planning policy and what may need to be done as a park on a wider policy and across wider activities of the park to ensure that that is promoted alongside the culture. In relation to the current document, I have a lot of sympathy with the points that Owen made, and I have no knowledge of the detail of how it applies. But it has always appeared to be, and there may be very good reasons for it, I don't know, rather weak in what it is trying to achieve through the planning process. However, you may tell me that's as far as we can go through the planning process, in which case it suggests to me that we should, that as an authority, we should be discussing whether there are other mechanisms and ways that we should be using to strengthen the language and its use within the culture in the area. That's all I wish to say, Chair. Diolch, Brian. Diolch am y gefnogaeth. Rwy'n arall yn siarad? Ac os felly ydych chi'n... Rwy'n yn cynnig bod ni derbyn yr adroddiad? Dwi'n cynnig bod pawb o blaid derbyn? Rwy'n chi'n ddangos? Saith, werdd? Derbyn yr adroddiad, ond fod ni'n gwneud llawer iawn o waith eto, sef fedra ni gadw yn Cymraeg yn y gymuned a cryfhau hwn, achos mae o'n drist iawn gweld y ffigurau yna. A beth sy'n drist, fedri edrych ar ystadegau, mae 40%... Un waith ti gael siarad. Oce. Diolch yn fawr iawn. Diolch am dy gyfraniad, awn ni mlaen, wan, i'r un nesaf. Os gen i gwestiwn? Reit. Ia, mae'r argymelliad ydy cymeradwyo'r canllaw yn ddarostyngiedig unrhyw addasiadau ystyrir yn briodol. Da ni'n di clywed eto gen y swyddogion pa addasiadau maen nhw'n fodlon i derbyn. Dyn nhw yn yr adroddiad? Sean? O ran be o'n lle, sori? Pa addasiadau? Os gael o fewn, dwi'n meddwl, cwestiwn, os dwi'n dall, be mae Owen yn godi fan'na, dwi'n meddwl, ydych chi fel Pwyllgor angen, os mae angen unrhyw newidiadau cyn i ddod fynd allan, ia? Yn dilyn y sgwrs, yn dilyn y trafodaeth sydd wedi digwydd ffordd yma. Mae hynna fyny chi fel Pwyllgor, os ydych chi eisiau newid unrhyw beth yn y canllaw. Reit, Owain, chi cododd o? Beth eich sy'n newid?
Wel, dwi di roi hein i gyd ar bapur y flaen llaw, Mr Gadeirydd. Dwi'n yn gwybod os da chi isio roi hawl i John mewn ymgynghoriad â chi i wneud o ddasiadau. Yr unig ddewis arall i dy gwela i ydy bod rhaid i ddrafft newydd o'r canllaw ddod yn ôl i'r Pwyllgor cyn iddo fynd allan i ymgynghoriad. Ie, wel, beth ydych chi eisiau gwneud, dwi'n fodlon iawn ar beth ydych chi gynnig rwan, ond beth mae'r Pwyllgor eisiau gwneud. Tegwch hefyd, mae cynghorydd John Byw wedi codi at mae o eisiau weld y newid yn yr canllaw yn dydy. A wedyn, dwi'n teimlo orach bod yna ddim trafodaeth i bod ar yr elfen yna. Oce, John, gyd i siarad chi? Ie, mae'r rhaid i cael fwy o gryfder ieithyddol, mae'r rhaid i cael fwy o gryfder i'r bobl sydd yn byw. Be dwi'n siod, dwi'n sôn llawer amser, mae'r rhaid i edrych ar Localism Act. Mae'n gallu digwydd yn Lloegr, mae'n gallu digwydd yn Cornwall, Devon, a fedra ni edrych arno fo yn Parc Eryri cyn iddyn ni golli'r iaith ar diwylliant. A mae sy'n dychryn fi, edrych ar ystadegau, mae 40% o dau Gwynedd, a mae lawer iawn hynny yn Eryri, ond yn dail gartref. Mi ges i sioc faint o Airbnb sydd yn pentrefi yma, ac yn y cymunedau gwledig yma, o Airbnbs. Mae'r pentrefi yn llawn o'n nhw, achos mae'n bobl gallu prynu nhw a'i rentio'n allan, a mae'n iawn gwagur yr ardal de. Mae rhaid i edrych ar Localism Act, mae rhaid i fod yn llawer iawn mwy cadarn efo beth ni'n gwneud de. Diolch, John. Gai ddod fewn fyna, Elwyn, jyst efo y ffordd ymlaen yma felly. Dwi'n meddwl mae yna cwpl opsiynau o'r gyda bob tegwch chi Siôn, gath ni mond y sylwadau gan Owain prawn ddoe, felly ar bnawn cyn Pwyllgor Cynllunio, mae pethau'n brysur iawn. So, dydy Siôn a Jane ddim wedi cael cyfle i fynd trwy sylwadau Owain mewn manylder. Da ni wedi darllen drwyddyn nhw, ond maen nhw angen pyn bach amser, dwi'n meddwl os mae yna newidiadau i gael ei wneud, ac ar pnawn, ar diwrnod cyn y Pwyllgor, oedd amser yn dyn iawn prawn ddoe. Felly, dwi'n meddwl, dau opsiwn sgyn ni ydy, da ni un o'i mynd allan hefo'r logwen fel mae o i gyflwyno ag erbron chi heddiw, a gawn ni sut fath o sylwadau sydd yn dod nôl, gan gynnwys rei sydd yn dod fewn gan aelodau, a wedyn cael gweithgor cyn mabwysiadu yr SPG, neu gawn ni wneud y newidiadau a cyn fynd allan i ymgynghori ac ail gyflwyno hwnna i'r Pwyllgor nesaf bosib yn mis Hydref. Felly, dwi'n meddwl bod ni'n cael Pwyllgor arall efo'r newidiadau ni'n cael studio fo de. Dwi'n eilio hwnna, mae'r rhaid i gael o. Bosib felly, a gawn ni drafod hwn wrach eto, ond bosib gan bod na yn amlwg nifer y sylwadau, mae maes cymleth, mae'r swyddogion mond gallu mynd mor bell a be mae cynllawio'r Llywodraeth yn ei ni wneud, bosib os y drafodaeth mewn gweithgor yn mwy hwylus na mewn Pwyllgor, lle da ni'n gen ni rhyw 10 munud chwarter awr ar ddiwedd y holl geisiadau, wrach os y gweithgor yn peth callach i wneud cyn mynd allan i ymgynghoriad. Pam fod ar hynna? Edgar eisiau siarad? Ie, dwi'n mynd ymlaen ac ymlaen, ond mae o'n bwysig, dim gwirwaith gyda ni, dim mynd ar ôl bobl eraill. Os di Llywodraeth Cymru'n mynd gyd-fynd â ni, mae eisiau ni arwain. A mae hynna'n bwysig bod ni'n arwain ar y Gymraeg yma. Mae llawer un yn Cyngor Gwynedd wedi wneud hefyd. Ac dwi'n meddwl, mae rhaid ni ddilyn o fyny ne. Dwi'n cytuno 100% o Edgar. Mae well gyda i methu wedi trio na ddim wedi trio gwbl. Reit, diolch am hynna. Mae gyda ni gyfarfod pnawn ma'n does am 2:00. Mae'r adroddiad manwl yn fanna hefo'r broblem parcio yn Eryri. Mae'n bartner diri yn fanna, a fedrwn ni fynd ar ei hola nhw i gael cefnogaeth i'r parc hefo'r Gymraeg. Ond hwn ei ddod eto. Dwi'n siarad draw efo'r swyddogion. Reit, ydych chi'n cytuno wan bod ni'n derbyn hwn a bod o'n dod i ôl tro nesaf, ia? Gyda newidiadau. Dwi'n cytuno fod ni ddim yn cymeryd hwn rwan, fod ni'n dod nôl eto efo rhywbeth cryfach.
ac yn trafod yma o wain wedi... Ac os yw'n rhaid i gael gweithgor, yn cael gweithgor. Pawb yn dod o hynna? A beth pwysica sy'n gyda'n eraill. Pawb yn dod? Dewch chi ddangos? Ysg mi fod yn glir, gweithgor, da ni'n sôn am ddod â hwn yn ôl at, ia? Mae di awgrymu gweithgor o fanna. Neu dweud fod i'r pwyllgor yma gyda'r... Ia, rhyw weithgor neu rhywbeth, achos hwn ydi i fi ydy'r peth pwysica sy'n gyda'n un ar ôl yn yr Pwyllgor yma yn westfawr ac osa. A gweithgor. Wy'n amser. Yr unig problem o'r gweithgor ydy, dim yn saff iawn beth yw'r amserlen ar gyfer gael mater i'r gweithgor. Dwi'n gwybod bod yna faterion eraill sydd yn amlwg ar y rhestr yn barod. Ydyn ni'n cael pwyllgor arbennig i drafod? Ie. Beth bynnag sydd gyda ni eisiau drafod, dio ddim mor bwysig gyda'r iaith Gymraeg a'n bobl ifanc ni. Ydyn ni'n eisiau byd i fynd yn erbyn o gan ei pwyllgor ar wahân i drafod o. Ie. Cytuno, mae'n bwysig iawn. Dwi'n cynnig yna. Unig pwyllgor ar wahân. Ie? Ie. Gael grymu felly bod yn weithgor ar wahân, felly fel bod yna drafodaeth llawn yn gyda cymryd lle. Mae John yn cefnogi. Gweithgor ar wahân, a wedyn... Newch chi ddangos os gwelwch chi dda ar y saith werth. Gweithgor ar wahân. Dyddiad i'w bennu. Da ni, diolch yn fawr. Awn ni mlaen. Raws termyn, fyddi, gwneud wedi un wan. Canllawiau cynllunio atodol. Diolch yn fawr. Pnawn da, diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Na i jyst rhoi share screen o yma. Oce, da chi'n gweld hwnna? Da. Oce. So, felly, fel rydych yn ymwybodol a fel nodol Siôn yn barod, mae'r adran polisi wedi bod yn gweithio arlunio ac adolygu canllawiau cynllunio atodol i gyd fynd efo diweddariadau mewn polisi cenedlaethol a'r cynllun datblygu lleol. Wedyn, dwi eisiau cyflwyno chi heddiw diwygiadau i canllaw cynllunio atodol prif 5, sef ymrwymiadau cynllunio, mwyn i gymrydwyo'r drafft ar gyfer ymgynghoriau cyhoeddus gydag unrhyw newidiadau angenrheidiol. Felly, pwrpas y ddogfen hon yw nodi amgylchiadau pryd byddai ymrwymiad cynllunio yn briodol i amlinellu'r broses arweithren a chysylltu'r canllawiau gyda polisïau cynllunio lleol a chenedlaethol. Fel y gwyddoch, ymrwymiadau cynllunio yw cytundebau drafodir fel arfer yn hyd-destun cynllunio o dan adran 106 o'r ddeddf cynllunio gwlad a thref 1990 rhwng yr awdurdod cynllunio lleol ac ymgeisydd neu ddatblygwr a gallant gynorthwyo i wneud cynnig yn dderbyniol yn nhermau cynllunio. Maent fel arfer yn ymwneud â'r agwedd ar ddatblygiad na ellir i sicrhau trwy osod amod cynllunio neu drwy rheolaethau sylfaenol eraill. A wedyn, fel nodwyd ym mharagraff 6.1 o'r canllaw cynllunio atodol, nid oes unrhyw set o reolau ynglŷn â maint y datblygiad sy'n gofyn am ymrwymiad cynllunio. A gyda datblygiadau newydd yn y parc cenedlaethol fel arfer ar raddfa fach ac yn cael yr effaith leiaf bosibl ar wasanaethau cymunedol ehangach, mae'r angen am ymrwymiad cynllunio felly yn cael ei mesur yn ochr polisi strategol o'r cynllun datblygu lleol, sef yn ymwneud â is-adeilad cymdeithasol a ffisegol mewn datblygiadau newydd, yn ogystal â polisïau eraill y cynllun datblygu lleol, sef polisi datblygu 30 tai fforddiadwy. Felly, fel gweler o'r ddogfen, ychydig iawn o newidiadau sydd wedi'i wneud mwyn cyfateb a polisi cenedlaethol Cymru a cylchlythyr 1397, Llywodraeth Cymru a'r ymrwymiad cynllunio. I'm siwr, just scrollan sydyn, lle mae newid cyntaf yn ymwneud efo dileu atodiad 2 ynghynt, sef rhestr o'r holl canllaw cynllunio atodol yr awdurdod. Mae hyn wedi cael ei dileu oherwydd gan bod yna rolling programme i wneud efo canllaw cynllunio atodol, fysa fo ddim yn adlewyrchu gwybodaeth cyfredol. Wedyn, fel arall, mae newidiadau mwyn iddo adrodd gwybodaeth a chanllawiau cyfoes ac i ddarllen o well i'w beth sy'n cael ei gynnig yma. Felly, yn dilyn drafodaeth, os oes angen unrhyw newidiadau angenrheidiol cyn mynd allan ar gyfer ymgynghoriad cyhoeddus, rwy'n gobeithio sicrhau eich cymeradwyaeth chi ar gyfer y cam nesaf i'r ddogfen fod yn destun ymgynghoriad mwyn derbyn mewnbwn pellach gan sefydliadau, datblygwyr, cynghorau cymuned
ac aelodau yr cyhoedd cyn cyflwyno drafft mwy terfynol i chi yn Pwyllgor yn dilyn yr ymgynghoriad. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn chi. Rhyw gwestiwn gyda fi? Ryan. I have but one. Paragraph 7.1, page 10 of the English document, page 155 of the agenda. It says here in paragraph 7.1, individuals will be expected to enter into a planning obligation. That's the English version. Expected still leaves some room for manoeuvre. I would have preferred required. Ydy'r sylw'r cyfreithiol o hynna? Ie, dim broblem, felly ni newid hynna i required. Diolch yn fawr. Diolch, Brian. Owain? Diolch, Mr Cadeirydd. Ymddiheuriadau eto dwi rhoi sylwadau funudolau i'r swyddogion. Mae'n ddrwg i ni na ddoe oedd yn dod i ffwrdd dros y penwythnos. Na i just cadw i ddau bwynt sylfaenol, dwi'n meddwl, o ran polisi strategol ech. Yn gyntaf, does o ddim cyfeiriad yn polisi strategol ech at yr iaith Gymraeg fel enghraifft o isadeiledd cymdeithasol a ffisegol. A dwi wedi gofyn y cwestiwn i'r swyddogion, ydyn nhw'n gyffyrddus na fysa ni'n agorad i her pe bai ni yn... Mae yna enghraifft wedi gynnwys yn tabl 6 os cofio fe nawn ynglyn â'r iaith Gymraeg. Ac y ddau bwynt sylfaenol o'n eisiau godi oedd mae'r polisi mewn ffordd i fod yna i liniaru neu gwella traw-effeithiau ar y gymuned a'r isadeiledd ffisegol. Dwi'n teimlo eto fel yr iaith Gymraeg, da ni symud fwy i gyfnod o geisio gwelliannau yn ogystal a just lliniaru, ac dwi'n meddwl fysa'n briodol i ni gryfhau yr elfennau yna o'r canllaw. Yr ail bwynt ydy ynglyn ag yn benodol efo tai fforddiadwy, dwi ddim yn gweld cyfeiriad at y disgownt fysa yna'n disgwyl o ran tai fforddiadwy, lle. Y disgownt be dwi'n feddwl ydy o dan y pris farchnad agored. Mae hyn achosi broblemau mawr, a dwi'n meddwl yn sicr yn sgil yn cyd-destun Parc Eryri, lle mae cyfartaledd prisiau tai wedi newid yn sylweddol, ond yn draddodiadol wedi bod yn is, a mae wedi bod yn anhyfyw iawn i drio wneud cynlluniau tai i weithio, oherwydd bod y prisiau yna yn isel. Fyswn ni'n gwerthfawrogi chydig bach o sylwadau ar hynny gyn y swyddogion. Ond dwi ddigon hapus i witsiad nes bod y peth wedi cael bod allan i ymgynghoriad cyhoeddus os di hynny'n well. Iawn, diolch. So rwy'n siarad sylw hwnna o'r swyddogion? Ie, jyst i ddod i ymateb i'r pwyntio Owain, lle efo'r iaith Gymraeg, fel da chi wedi dweud yn barod, lle mae'r canllaw yn nodi bod yna ymrwymiad cynllunio yn ymwneud efo'r iaith Gymraeg, lle. A wedyn, fel dwi wedi dweud ynghynt, pwrpas y ddogfen yma jyst i amlinellu'r broses mewn ffordd, a felly fysa fatha manion fel yna wedyn yn cael ei delio efo canllaw cynllunio atodol mwy specific fel un Siôn Ganharach lle i wneud efo'r iaith Gymraeg, lle. So fan'na fysa'r manylder ar hwnna. A wedyn i wneud efo'r un disgownt wedyn, eto mae'r manylder ar hynna yn canllaw cynllunio atodol 4 ar tai fforddiadwy, a dyn does ddim set disgownt, os dwi'n cofio'n iawn be mae canllaw cynllunio atodol 4 yn dweud ydy, fe rhaid i unrhyw datblygwr lle derbyn 2 evaluation marchnad agorad lle, gan 2 wahanol asiant, a wedyn mae'n cael ei mesur wedyn yn erbyn acceptable cost guidance y Llywodraeth. Da ni rwan yn mynd efo'r un 2018 ers mabwysiadu canllaw cynllunio atodol 4, a da ni hefyd yn edrych ar asesiad marchnad tai ni hefyd cyn dod efo fatha disgownt lle. A wedyn, so does ddim un set, fatha dio ddim yn
Mae'r disgownt yn wahanol yn dibynnu ar yr ardal a prisiau tai gan wahanol asianta lle. A dyn, ia. Iawn, oce, diolch yn fawr iawn. Reit, son i mlaen, di sôn am gynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad? O, mae gennau llaw i fyny, Elwyn. Mae llaw i fyny fod. Mae'n byd, John, ond dal mlaen. Oedd o wedi bod. Reit. Iawn, ia, mae'n ddau beth, polisi strategol tai daraniadau, a ni'n gweld i ddatblygu fan hyn o 6 o dau. Tai adre di ein, sy'n licio bod faint o dau ma sydd yn adre, a mae adre yn dal y tir yn ôl yn lle datblygu arno nhw. Dio ddim yn deg, os ydi adre yn dal y tir yn ôl, fod o ar hwn mewn ffordd. Achos mewn ydy'r land banking maen nhw'n gwneud. Hwnnw yn un cwestiwn, a'r tai fforddiadwy di'r un arall. Dydw i ddim yn gweld y polisi yn ei tai fforddiadwy. Beth sydd yn fforddiadwy heddiw pan di yn llefydd allan y mwyddi, one up, one down, a mynd am 275,000. Mae'n 5 eisiau fo, mae'r boi roed, oce, rwch yr byd mewn yn y filop, a mae'n mynd am 300,000. So, lle ydyn ni'n cymaru fod 300,000 tai fforddiadwy, a fod ni'n gallu codi tai llawer iawn drytach rwan, ac ydyn ni wedi bod. So, mae hwn y tai fforddiadwy, mae'r beth yw'r rhaid edrych arno fo, fi iawn. Achos dydy o ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Iawn, diolch John. Ifor? Ie, jyst eisiau gofyn o'n i. Ydych chi wedi sbio sut mae ffactorau Covid wedi effeithio pethau fatha defnyddiau? A sut mae'n wedi costio, wel, bydd pethau'n dechrau costio lot mwy i gynhyrchu. Iawn? Mae hynny yn ffactor lle yn siroedd eraill fatha Conwy, maen nhw'n sbio wan ar sut mae'r economi yn mynd i newid hefyd yn yr ardaloedd yma. Ydych chi wedi cysidro hyn yn yr adroddiad? Elen? Yn yr adroddiad, wel, yn yr canllaw cynllunio atodol ymrwymiadau cynllunio, lle, os da ni o ran costa deunyddiau? Ie. Sori, dwi'n mynd all eich cwestiwn chi. Na, be mae'n dweud ydy bod y costa di codi efo deunyddiau ers mis Mawrth. Efo'r haint mae dedar yma, ti'n dweud yn deifor? Ie, jyst mae gynyddiad mawr. Mae rhai pethau wedi dyblu'n ei pris, i fod yn onest. A wedyn, dwi'n gweld byd yn yr adroddiad yma i cysidro hynny. Mae ffactorau fatha, be mae'n gweld viability test, ydi newid lot yn yr 6 mis dwytha yma. Mae'r canllaw... Sori, os gael dod mewn, mae'r canllaw atodol tai fforddiadwy wedi cael ei fabwysiadu blwyddyn diwetha, felly mae hynna'n rhywbeth fwy penodol i'r maes yna dwi'n credu na'r canllaw yma sydd yn gyffredinol am ymrwymiadau. Ie, cytuno fo Geraint, ond jyst i ychwanegu'r pwynt yna lle. Mae yna paragraff yn yr canllaw cynllunio atodol yma lle sy'n dweud, dydy'r awdurdod ddim yn delio llawer efo ymrwymiadau cynllunio, oherwydd dydyn ni ddim yn cael ceisiadau cynllunio o raddfa fysa yn gofyn i ni roed ymrwymiad cynllunio lle. Ond mae o'n deud os fysa yna elfen lle fysa'r cais cynllunio yn dod yn viable oherwydd ymrwymiad cynllunio, yna fysa ymrwymiad cynllunio ddim yn cael ei ddefnyddio. Iawn, diolch. Oce, sylwi arall o siarad? Os nad oes, ydych chi'n fodlon derbyn yr adroddiad? Ywch chi ddangos os ydych chi'n gwneud, sglwch chi dda? Help, ond John Roberts yn derbyn yr adroddiad. Diolch yn fawr. So, Iawn, diolch yn fawr chi. Allan ar gyfer ymgynghoriad cyhoeddus, ia? Na ni, diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni mlaen i aelodaeth fforwm mynediad lleol. Iwan neu Helen, bwysyn go hwn? Sorry. Mae Helen wedi gofyn i fi dod ymlaen heddiw i siarad. Oce, iawn. Sorry. Diolch. Da chi'n clywed fi gyd? Ne. Oce. Pwy sy'n mynd nesaf? Elwyn ta fi? Yr adroddiad. Cyflwyno'r adroddiad yn eisiau, ie?
Ia, fel da chi'n gweld, mae'r is Pwyllgor a'r awdurdod wedi dewis da ni wedi bod trwy'r ceisiadau rhyw 3 wsos yn ôl, dwi'n meddwl wan erbyn heddiw. Ac da ni wedi dewis mae'r aelodau wedi dewis yr enwau newydd o'r wrth y ceisiadau. A mae'r enwau o flaen chi heddiw. Mae yna 2 fforwm yn y parc, un yn y gogledd a un yn y de. Ac mae rhestr newydd o flaen chi yn y papur. Mae hanner yr pwyllgorau yn gorfod bod yn tirfeiddianwyr, a mae hanner eraill o'r sector agored, recreational sector mewn ffordd. A mae un aelod yn dod o'r wrth yr sector anabledd, a hynny ydy'r gyfan gwbl. So, felly mae'r enwau o flaen chi. Beth ydyn ni eisiau di derbyn yr enwau, ia? Ia, os newch chi, ia. Os gennych chi ryw sylwadau ar wahân? Oes. Ryw sylwadau? Tracy? Ia, gai jyst dod i fewn o fama, o'n i'n rhan o'r proses, a just fel gwybodaeth i'r aelodau mewn ffordd. Oedd rhan fwyaf o'r ceisiadau yn ardderchog, so oedd y ceisiadau yma iawn. Be oedd yn dda, oedd gath ni ceisiadau newydd blwyddyn yma. Be oedd dipyn bach yn siomedig oedd y cynlleid o ceisiadau gen merchaid, so dwi'n gwybod mae hwn yn rhywbeth efallai yn y taim mlynedd nesaf rhaid ni gwir edrych ar hwn mewn ffordd. Ond na, mae'n cydbwysedd da, dwi'n meddwl, da ni wedi dewis cymysg o profiad, bobl newydd efo profiad mawr. So na, da iawn. Diolch, Tracy. John? Ie, diolch yn iawn, oedden ni ar y fforwm oedd yn dewis ein. Yr unig beth gyda'r de, o'n i'n siomedig braidd gyda faint o'r defnyddwyr oedd wedi'r enw ymlaen. Ond dyna fo, da ni wedi gorfod dewis o'r list gyda ni. Ond efallai wrach, wel, sydd ni yn rhaid allan so nesaf, wel, allan ni gen mwy o wahanol daip o ddefnyddwyr. Diolch yn fawr, Edgar. Cynnig bod ni'n derbyn yr enwau. Help cytuno, newch chi ddangos o'r 7 werdd os ydych chi. Diolch yn fawr. Diolch yn iawn i chi gyd. Na ni, mae hwnna'n iawn. Diolch i chi. Diolch yn iawn. Penderfyniadau dirprwyedig. Mae rhain ar gwybodaeth. Stelen 193. 192. Rhif 8 ar ben yn bydd nhw ar yr ochr. 195. 196. 197. 198. Ac 199. 200. 201. 202. 203. Dyna hwnna. Pawb yn fodlon yma rwan? Rwy'n gwestiwn? Nag oes ceisiadau wedi ei gwrthod er gwybodaeth eto fan hyn. Stelen 204. 205. 206. 207. 208 a 209. Pawb yn fodlon? Wedyn mae'r rola rwan ydi penderfyniad ar y pêl. Cil Cemais Bryn Crug. Sori, Mr. Gai jyst wneud sylw jyst isio llongyfarch yr swyddogion am brosesu gymaint o geisiadau ar amser eitha anodd i wneud, a dwi'n meddwl bod mae eisiau llongyfarch nhw am brosesu gymaint o geisiadau. Iawn, siŵr bod ni gyd yn llongyfarch nhw. Diolch o'r iawn i chi leid. Reit, dyna ni wedi gorffen, mae bron hawn dyn. Anwen, mae'n siŵr y byddai'n hwyr i'r pwyllgor nesaf yn hanner awr sydd gynnon ni de. Iawn. Dyna ni, canys fe'n amser cinio. Diolch yn fawr i chi. Hwyl.